Manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se ti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i Ia. mauga. Ioe. Manatu Samoa o lea foi ua toe aumaia lou soifua ma lo tatou ola, taitai mai e lou Atua ma so'u Atua, Lona agalelei ma Lona aao malosi e taitai mai ai lou soifua ma so matou ola. Lea ua tatou oo mai i le aso lona fitu. Feagai ma lenei itu lalolagi ma lenei itulagi o lo o matou faapea ona matou aumau ai ma galulue atu ai, a o lona taimi ma lona itula lea ua 26 minute tea i le itula e 8 i le afiafi. Ia manatu lea foi ua faagasolo le tatou polokalame masani i aso taitasi, ia e pei ona atofaina ai le tatou polokalame ua taua masani, ioe, tai, ia lea ua le mafai ona faataunuuina i lenei afiafi ua mafua ai ona tatou toe feiloai. Ia, a o le i amataina foi le tatou polokalame Samoa, e le gata ina ou faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ae seia o tatou afe lava, ioe, i le pule aoao o mea uma, le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o tumu ai. Leai lava se isi pule, tasi pē le pule aoao tatou te fesili foi i ai, o lona taiala e taitaiina ai i tatou i so o se mea tatou te faia. I totonu o falefaigaluega, i totonu o aiga, i totonu o nuu, i totonu o ekalesia, o atunuu, ia, o le alafua lava le tasi. So o se atunuu e talitonu, ioe, i le Atua soifua, Lona Alo e toatasi o Iesu Keriso, ia e faapea lona, e le na o tatou, e le na o lenei foi tautua ma lenei auaunaga, ua mafai ona faapea e amatamea i le Atua, e leai. So o se mea lava, so o se nuu, so o se aiga, so o se ekalesia, e talitonu ia Keriso, e faapea, ioe, ona faataoto lo latou soifua. Ioe, pe ai pe inu, ioe, e amata, e amatamea lava i le Atua. E faapena foi la le tatou tautua. O le mea lea, ia, ioe, alo maia, o le a amatalia foi le tatou polokalame masani o lenei aso i ni nai itula e ou te tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia faapea foi lea ona faagasolo seia paia lava se toe taimi, se toe minute, a o se toe itula o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Pau lava o le mea ia maua, ia taufai tofu malamalama i tatou i le siomaga, ioe, ma le siomiaga o le soifua ma le ola, ioe, e fua i luma, fua i tua, fua i autafa. O lona uiga tatou te le tilotilo i le 180, ae tatou te tilotilo i le 360 degrees, ioe, lona fua faataamilo e laugatasia ai tatou, ioe, ina ia aua ne i mama ai le vaai a le isi i le isi, ioe, a ia taufai tumuai tutusa i tatou uma, ioe, i mea nei o mafaufauga, i o tatou loto, ioe, o le agaga ma le mauli o le tagata e mafai ai ona tuufaatasia loto ma mafaufauga ina ia tasi se mea tatou te agai ai. E ui, ioe, lea lava tatou te malamalama i le natura o le ola nei, ioe, e uma ae lava le olaga e leai se mea faapea ua tatou tasi i ai, ioe. Ae ui lava ina eseese mea tatou te agai i ai finagalo ma le mafaufau o le tagata, a o le tatou lava evaga ma le tatou talanoaga o lenei po, o le mea taua, ia tatou malamalama. E te malamalama i lau faasoa atu, ou te malamalama i lou faasoa mai. Ia ona tatou taape filemu lava lea i lenei itula afiafi ma tatou foi le tagata i lona fale, oe, fai se mea tatau ai, taoto ifo, moe, a o le foi taeao, ia ua aumaia ni mafaufauga fou. E pei e faapena ioe, se mea o lo o manatu i ai i lenei ioe, se i tau sue atu le tatou pese lea ua le iloa atu e amata ai le tatou polokalame, ia e usi mai le faafofoga. Ia, ua galo ia te au ua uma le tatou pese lea. A lea o le a tatou o i le, ioe, o le a tatou o i le tatou fesili, ioe, i le amataga o mea uma, ia e aumaia se taitaiga lelei mo i tatou i lenei itula afiafi. O se mea na faafofoga. Le Atua lo matou Tama, faafetai alofa, faafetai agalelei. Faafetai i lou aao malosi e taitai ai lo matou ola seia o matou aulia o lenei ituaso. O le mea manino Tama e te le i tuulafoaia i matou, afua ai ona o matou oo mai i lenei taimi o le ola. Viia lau afio i lou agalelei faasoa. A ua matou toe amatalia foi tautua ma auaunaga e pei ona e silafia ai e matou te tautuaina oe, e ala i lo matou tautuaina o matou tagata i so o se tafa o lenei kelope. Amatamea lau afio i mea matou te faia, maua ai sou viiga, aua lava o matou tagata. Viia lau afio i so o se mea. Tatalo e te faamagalo le auaunaga a fai nei. Ioe, fesoasoani mai le vaivai ma le valea o le auauna, ae matou te mafaia so o se mea pe a mafuta mai lou Agaga Paia ia i matou. Tatalo ia faapea ona faatumauina i le tatou mafutaga, taape i se taimi ma se itula o muamua, tumau mai lou Agaga ia i matou uma lava. I le suafa o Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia. Ea, faafetai o lea ua uma le vaega o le tatou tautua Samoa pei tatou te amatamea lava i lo tatou Matai na te aumaia le taiala, e le gata o lau faafofoga, ia, a o sa matou tautua atu i lou soifua ma so matou ola. E le mafai lava ona matou o ese Samoa o lea ou te vaavaai atu e le o i maua sau lipoti o le faamai o lo o feagai ma i matou i lenei atunuu. O le tala fiafia, toatele i latou, ia, o le matou ofisa nei foi o ua atoa uma lava i matou i le tailua o tui. Ua tea ese matou ma le vaega ia o tui, ia ua le matou ofisa nei, ia ona e pei e tau amata atu lava ia i matou nei, ia le mulimulitaia Samoa, o lo tatou usitai i faatonuga ua aumaia, aemaise foi lenei setete o Kalifonia ma lenei atunuu tele, ia e pei lava o lea lava e sili lava Amerika i le lalolagi i le fuainumera o tagata na aafia le soifua ma le ola ma tagata ua maliliu ai. Ae pei ou te toe fiafia ou te talanoa i le vaega lea e amata ai le polokalame, ona o lea lava ua ave mai tala i si o tatou tafatolu le le atu Polenisia, ioe, ia, pei o lena ua i totonu o le Pasefika i Saute, le faamai ma ua faigata ona tape i si o tatou nuu tua, nai o tatou uso tu tuaoi o Fiti, ia, e le o toe i ai se mea o lilo i lalo, ua soo le lalolagi, e oo mai foi i lenei atunuu tele, e pei e fai alolofa atunuu tele i nai atunuu laiti o le Pasefika pe a oo ina oia, ioe, ma agai atu i ai ituaiga faamai faapenei e vave ona sosolo, vave ona pipisi, ia ae le ni faapea o ni tagata e toatele nai o tatou tamai motu pe a aumai lava feagai ma nei atunuu tetele. Ioe, pei o le vaai alofa atu lena ona o le faamai, a lea e sau e omai lua lava ma le, o le variant o le faamai lea ua taua o le Delta. Delta le isi faamai lea pei o lea ua mulimuli mai, ioe, o lea ua agai mai foi ma oo mai i Kalifonia nei. Ia, pei o le faaeteetega lena, ona o lea pei ua agai lua mai faamai ia, ioe, pipisi, matautia le vave na pipisi, e vave foi na avea ai le soifua ma le ola o i tatou. O le mea lea, ioe, se lelei lava lou toe avatua pea o le matou, ioe, o le matou ad lea na pue faapitoa mai le Setete o Kalifonia, tatou te amatamea ai i lenei aso. Tele foi taimi tatou te talanoa ai i gasegase, ioe, o Malo ma pulega o vaega o upufai, ia, e uma ai lo tatou taimi. Ae pei o le vaega lea ou te manatu lava e amata i le tatou polokalame, ona o lea pei o le faamai e alu i luga, sau i lalo, alu i luga. O lona uiga, e le mafai ona aveesea le soifua ma le ola faaeteete Samoa, seia vagana lava ua faapea mai i latou e vaaia le soifua maloloina, ia aua toaaga laia e feoai, ioe, ma aua le toe fai ni tou mask, o lea ua uma le siama. Seia vagana ua aumai se faaaliga faapitoa faapena, ona o tatou tafafao lea ma le agaga fiafia. But o le taimi nei i Samoa, e le tatau lava ona tatou o ese ma le mea lena o lo o, sole, pei lava se laki le tamai pepe lea e lele mai ou autafa, sole. Ioe. Ia, pei e faapena le lagona. Ioe, Samoa e, le atunuu, tusa foi pe te le o i inei i le Setete o Kalifonia po o fea lava le Setete o lo o e mafuta mai ai, e taua lou faafofoga mai pea i le ad lea Samoa. Ioe, e tatau ona aua ne i aveesea ma oe ma au le mea o le ola ma lou soifua ma sou ola faaeteete. O le vailaau sili lava lena, e pei o lea e maua ai si o tatou atunuu o Samoa i le taimi nei, mo le ola faaeteete o tagata. A lelei ona faaeteete ma mulimulitaia ia Tulafono, e faigofie foi la, ioe, ona faasaoina le soifua ma le ola. Ioe, pei ua faaletonu si atunuu o Fiti, ia ua mafua ai ona pai atu le faamai, ia ma ua tafaalogologo atu lava ma le alofa i isi atunuu, talofa e. A o le atunuu e toatele, ou te manatua, ioe, 80, 81, 82, ioe, tausaga, o tausaga na e 3 na ou nofo ai i totonu o le atunuu o Fiti. Ioe, so ta te malamalama foi i le tele o vaega o le aai o lea atunuu, o lana tu ma lana aga, o ana aganuu ma ana agaifanua, ua tau fai si ou malamalama teisi ai. E pei la a toe alu i ai lou mafaufau ma ou vaavaai i ai i nofoaga ma mea sa ta fealuai ai, a o lea la ua sau nei ma le faamai lea, ia pei ta te alofa lava ua ta mafaufau alofa i ai i isi atunuu. Ona faapea lea, Samoa e le atunuu pele, ioe, faafogafoga mai pea i le tatou ad lea mo lau faafofogaaga Samoa, toe avatu ai le fafagu ia te oe i le faale-mafaufau, faaleagaga, i le loto, mafaufau ma le agaga, ia toe tuu, ioe, aua ne i faapea ua galoma atu, leai e le i alu ese le faamai ma tatou, o lea foi ua toe agai mai i Kalifonia nei, ia pei o le afuaga lea, tatou te toe faafofoga mai pea i ai Samoa. Greetings, Talofa. My name is Reverend Lee Sepulona Tanuvasa, the president of the Siufoga Taeao Radio Samoa USA. Matou tautuaina le tatou sitete o California ona o tulaga o le faamai. O le ulutala lenei mataupu o le Vaccinate All 58. Together we can end the pandemic. Faalototeleina i tatou ina ia fai tui faagata e puipuia ai lo outou soifua ma le tatou ola. O le tatou galulue faatasi e tatou te maua ai le manuia, taofia ai le malosi o lenei faamai. O le tasi tulaga lelei e pei ona matou galulue ai, o le logoina lea o outou i tulaga o tui faagata e pei ona saunia i le tatou sitete. E leai se totogi, ae 3 tui e mafai ona fai ai lau filifiliga. Ae ina ia maua faamatalaga atoatoa ma lelei, faamolemole, logo o le tatou sitete, valaau i le numera lena o le 833 422 4255. E le gata i lena o le upega tafailagi e pei ona tuuina atu, myturn.ca.gov, e maua uma ai faamatalaga ia aua lou silafia lelei e fai ai lau filifiliga lelei i lou lava finagalo faitalia i le tui o le a e talosagaina ina ia manuia ai lou soifua, puipuia mai ai oe i lenei faamai pe afai e le i faia sau tui. E le gata i lea, aua tatou te faatamala, ia fufulu pea outou aao, fai le ufi foga, tausi le va, ina ia puipuia mai ai ia te i latou e le i faia ni o latou tui faagata, ia aua lava lo latou foi soifua manuia ia e tusa ai o le faamai. So we continue to encourage you to please call the toll-free number on our screen in order for you to receive proper and good information so that when you do your choice, you do exactly what you wish for. It is free. It costs you no money at all. But you have to look at also the website. It's given to you on the screen so you can continue to look into the proper information again so you can make your own proper choice. O le mea lea, Samoa e ia aemaise le mamalu o tagata o lo o papaaao i le tatou sitete, o le ulutala lena o le faamoemoe o lenei polokalame. Vaccinate all 58 ina ia tatou nofo puipuia ma nofo manuia ai ona o le feagai ma lenei faamai. Ia manuia tagata uma o lo o i totonu o le tatou sitete. Manuia oe Samoa. e ala i le agalelei o le Atua i nei faamanuiaga ua tatou maua, e leai se totogi. Soifua. Welcome, dear families, friends, and fellow citizens. I am sitting here before you today in honor to represent State of California, vaccinate all 58. I, Pastor Samuel Alopopo Matafeo, pastoring Siufafonga o the Taiao Full Family Church. I am also an announcer, Siufafonga o the Taiao Full Family, Radio Samoa USA. I also work at the cemetery, Green Hills Memorial Park, mortuary, and cemetery. I never seen or experienced anything like this in my whole entire life. I have seen many people that are crying from outside the gate, not be able to get in to say goodbye to their loved ones. Because of this pandemic has bring so much pain into our lives. 15 months ago, we were in the darkness. Now, thankful, the state of California has offered to all of us today a free shot at it. Pfizer is safe and used. Johnson Johnson, safe and used. Moderna, safe and used. All these three choices is available to you is free. Samoa le atunuu pele. O te pai malu atu i o lo paia ma lo outou mamalu. I lea o lawa ia lau puata mawhainga. Ai pau o lenei. Ua tuuina mai e le Setete o California ia te i tātou uma lava. Le faaaogaina o le fesoasoani tāua ina ia puipuia mai ai o lo tātou ola ma le soifua mai faigatā ma puapuagā o lenei faamai. Ua ia tuuina mai ia te i tātou le faaupuina faapea, e leai o se totogi i lenei tui e te faaaogaina. Samoa le atunuu pele, alo maia, fai o lou tui, ua aumai e le Setete o California ia te i tātou lenei fesoasoani, sili ona tāua mo i tātou uma lava. Samoa, ia manuia o lau filifiliga. Soifua. Ia, e a lena Samoa? Se lelei lava le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. E lelei lava le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Ah. Tatou te le iloa pe seā ua fai mai ai le upu o le Tusi Paia pe o le a le mea na le fai mai i le gao o le mamoe fafine. Ah. Ioe, ae fai mai le upu o le Tusi e tau mai o le gao o le mamoe poa. Ioe, ia fai mai le upu a le tatou atunuu, ioe, o le mamoe poa o le mamoe poa. Ioe. Ae e lelei le tatou usitai Samoa, ioe, o le galuega ia tatou taufai maua. O le vaifofo o le vailaau lea mo tatou Samoa, e fiu le vailaau palagi, ae a tatou le faaeteete, o le vailaau sili lava lena. Ioe. Ina ne i masausau atu foi lau ia faufautua atu, ae sili musa foi le tatou ofisa nei le le faaeteete. O le mea sili lena ona faigata, ae pei e tau amata atu, lea la pei ona ou fai atu ai, e amata atu i le matou ofisa nei, leai ma se isi o i matou e le i atoa ana tui e lua. So o se tasi lava o lo o faigaluega atu ma galue atu i totonu o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ua maea uma lava ona faatinoina le vaega lea. Ia e lelei lava, ia e sili atu le, nai lo le tau togafitia. Ia pei o le amatamea lea o le tatou polokalame Samoa, ta se tatou pese, ia ona foi mai lea, ia na tatou agai foi la ia lea i le gasegase upufai a Malo o lo o faagasegasea ai lo tatou atunuu. E te silafia, le mau gasu o lo o feagai ma lo tatou atunuu. E uma le aso atoa, e le uma le faamatalaina ma ni mea o lo o moomia e lo tatou atunuu ina ia mafai ona fai ma vailaau e fofo ai. E masani lava ona tatou faapea, se tatou faatuatua i le Atua, tatou tatalo i le Atua, ia lava pea le onosai ma, ioe. E moni, e moni lelei lava. Tatou faatuatua ma tatalo, ioe. Ae a tatou le gaioi ai, ioe, O le Atua e pei e faapena ona operate le tatou Atua lea tatou te talitonu i ai. Pei se Atua foi lele e nofo ma faatali, a tatou le gaioi e le gaioi mai foi. Ioe. Pei o le mea lena e matautia ai atunuu tetele nei. Ina o lea lava na vevesi le lalolagi o latou na faia le faamai, ioe, pei e faapena mafaufauga, ae po o le a lava le ituaiga oo mai o le faamai, ae na toe gaioi lava tagata, o saienisi. Fea mea e aumai e le saienitisi lona poto ma lona atamai? Le a mea na le ave ai e le Atua i se tagata Samoa, po o se tagata Toga, po o se tagata Fiti, po o se tagata, a? Vaai i mea ia, o lea na ona tatou tautatala, tautatala, tautatala ma o tatou talanoa faapea, e a ma o Samoa e faapea ma faapea ma faapea. Ae se i oo foi la i sina taimi se i faapea ua amatamea mai se saienitisi Samoa, se saienitisi Toga, se saienitisi Fiti, Niue, po o se Niu Sila, po o se, i se, i se mea na te aumaia le vaifofo mo sisama faapea. Vaai tasi lea mea e le i tau i ai tatou mafaufau. Ioe. Na ona o tatou tautatala, tautatala ma faitio, faitio. Ae leai se Samoa o tulai mai ma tapena se vailaau. Ioe, aua le Le mea la lena, tatou talia ma le faafetai atunuu tetele o le lalolagi, leaga o i lava lea e amata atu ai, ioe, e oo atu ai i Samoa mea sili na lelei, a o atunuu tele foi nei latou te avatua ia tatou tamai atunuu o le Pasefika, mea sili ona leaga. O i tonu la, e faaaoga tonu ai le mafaufau o le tagata i le mea talia ma le mea e le talia. Ioe, tatou agai laia i tama na pe a uma le tatou pese lea. Si ma le faafofoga. Ia, o e faafogafoga mai pea le tatou pese lea se i ou faatalofa atu ai ia i tatou ne i te i ua maulalo tele, toatele tatou, ia, a ua ou le maua outou suafa ne i faitauina sota le amanaia o lo outou mafuta mai lenei itula afiafi. Ou te faatalofa atu i le toatele o tatou o feiloai mai, le tamaitai le fatua ia Nuuausala, ui le lea gafa, faafetai feiloai mai. Jerry Faalogou, e sao sao fai le leata. Vaega, malo, lo mafuta mai Seattle, faafetai tele Jerry le feiloai mai. Fia Tauvao, tēnā foi ai o Iafi, ia Pesa, o loo feiloai mai i Melbourne, Australia, faafetai tele. Tupai Vaililigi Tavita, Saotogi Sola, mafuta mai Brisbane, Australia, faafetai le feiloai mai Eli Lio. Ia, malo Longitude Lam, ia faafetai, ia o tatou paaga masani lava. Fata Nicholas Iulai Lavea, o loo mafuta mai i le YouTube, ioe, ia mai Melbourne, Australia. Ia mafuta mai foi o le tamaitai o Helen Alo Ulugaono mai Tacoma, Washington. Faafetai tele ia le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ati Taleni, mafuta mai Melbourne, malo, toatele le au Melbourne le i nei. Mala Poutoa, mafuta mai i Northern California, faafetai tele Mala ia le feiloai mai. Leota Tonga, o loo faapea ona feiloai mai Leota, faafetai tele Leota ia le faafeiloai mai foi, o lea ua faitau atu e manino ia tatou feiloai pea i lenei afiafi. Faafetai tele Leota. Tina Sefo, Cory Le Mamea, Tinousi Ieremia, feiloai mai Tinousi mai Aukilani, Niu Sila, faafetai tele. Ia, faafetai Sala, faafetai Nuuausala, ia, lea faafetai tele mo le faafeiloai mai. Ioe, Kolita Aloema Wendt, o lena o lo o faafeiloai mai, ioe, i Melbourne, Australia. Malo, faafetai tele a Kolita. Leota Toga, ioe, o loo mafuta mai i Amerika Samoa. Oh, ia, lelei Leota, mea ua maua atu. Papa Loloa Mary Collins, ioe, feiloai mai, ia, o le faatinā o le tatou kulupu foi lea, ioe, le tausala fiafia. Ia, faafetai tele le mafuta mai Papa Loloa, alofa atu, ioe, tama ia Sua. Tammy Fiso Alu, mafuta mai Melbourne, Australia. Kerisimasi Atileo, ia, o lo o faapena foi ona faafeiloai mai. Faafetai tele Kerisimasi. Tapunuu Agavale, mafuta mai Sydney, Australia. Malo, faafetai, faafetai mo le faafeiloai mai. Candy Lole Vaafusuaga Lepua, ia faapena foi ona mafuta mai. Ioe, ma Brisbane, ia, ia lelei, faafetai Lole le feiloai mai. Fiu Sae, ia, o lo o faafeiloai mai foi, mafuta mai Sydney i Ausetalia. Faafetai tele. Ioe, Faaituala Aloese, o lo o feiloai mai New South Wales i Ausetalia. Malo, faafetai tele. Le Toa Matalena a le Fosio Pau po Pau, ia, o lo o faatalofa mai, faatalofa atu foi i le tatou polokalame ia te oe, ioe, lau Afioga, ia le aiga. Tala Peili, ia, faatalofa atu foi, mafuta mai i le aitele o Oklahoma, ioe, faafetai Tala, sia o manuia oulua. Toa Lotu, ia, faapena foi ona faamanuia mai, faamanuia atu foi i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Sophie Andrew, ia, malo, faafetai lo o feiloai mai Sydney, Ausetalia. Ioe, Manulelei Kou, ia, faapena foi, oh, pei lava o tausaga foi nā sa aoga ai lou brother i le USP Fiti. Ia, ioe, pei o tausaga na sa tataase ai totonu. Ia, atonu ou te iloa pe a faapea e te faailoa mai. Iosefo Palesu, ia, ia, moni lelei, ia, lea ou te iloa, ia. Faafetai tele, ia, mo le faailoa mai, ia, Iosefo, tai Avele foi, ia, lelei, faafetai. O Loleta Lemi, Ana Kose, malo Ana, ia, ua mafuta mai Ana e mafuta mai i, i Ausetalia. Tai foi i le faafeiloai mai Silivale, ioe, Tuatagaloa, ioe, ia, malo, Silivale, ia, le mafuta mai i lenei itula afiafi, faamanuia atu le Atua. Manulelei Kou, e tatau ona tutusa lelei le upu e faaaogaina ia le faanuminumia i tagata aemaise lava i lenei faamai matautia. O le upu lea ua aloaia mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i Samoa, lea foi e faaaoga i Niu Sila nei, o le tui puipui ia mo le vaccination, o le tui faagata, o se upu ua leva e le i toe faaaogaina, sa gata i le aso, la aso i Samoa a o fai tui faagata o pepe. E sao le puipui auā e lē faagata e le vaccine le ma'i, ae puipui mai ai latou mai le maua ai. Na o sina fia fesoasoani. Ia, lei, faafetai mo le fesoasoani. Ioe. Foi pei e le upu foi lea tatou, sao lelei, sao lelei mo le lou ma lona fuata, ia pei na fetaui le upu faagata i lena vaitaimi. I mafaufauga foi o nai matua sa i le taimi lena o le tui faagata. Lea ta te sau a ma lata maila le i lota lima agavale, pei o tatou lima agavale na i le maila tele a. Ia pei o tui la na sa faaigoa e tatou i aso ia o tui faagata. Ioe, taimi nei, ua tui puipui, ioe, e puipui ai tatou mai le faamai, ia, ae le mafai ona gata ai le mai pe a, ioe, mea na na o avatua le upu faaeteete, ioe, o le vailaau sili lava lena. Po o a lava, po o a ituaiga tui, tatou te le tausia loa le vailaau sili lea, o le a le vailaau? O le faaeteete. Ioe, tatou te le mafai loa ona tatou inua le tama lena, tusa la pe uma au tui e lua, e toe oo mai lava le faamai ma toe aafia ai tatou. Faafetai Manulelei, toe faamanatu mai e le o le tui faagata, ae lelei ona tatou faaauau le tui puipui. Malo faafetai. Ia Anakose, faatalofa atu foi i le tatou polokalame, ioe, leva foi aso ta tatou toe mafuta, faafetai tele. Ioe. Ia, Anieta Meleisea, o lo o mafuta mai foi i Melbourne, Ausetalia, ia ma le toatele o i tatou lea ou te vaavaai atu i ai. Tapunuu, talofa i lau tofa, i lau fetalaiga Tapunuu Tepora Mulitalo. Ia, malo, faafetai le feiloai mai. Paaiuli Alatasi, ia, Jeffon, Jeffon, Chiffon Vaofanua. Faafetai tele ia le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Puipui fatu, puipui fitu, Penny Mareko, ia le faafetai tele. Mafuta ola, sole. Ia, leaga o Lotofaga o le afioaga o le tatou Palemia. Malo faafetai le feiloai mai i lenei vaega o le afiafi. Mary Laufou, malo faafetai. Ioe, Tapunuu, Tautua Tafaovale, ia Lavenda Sione, ioe, o lo o mafuta mai i fea? Na all the way from New Zealand. Faafetai tele ia le mafuta mai. Aisa Maanaima, ioe, mai tatou uma lava. Melon Lefiti, Matamua Anae, Le Mapu Wong King, Marie Fatima Levale, Talofa Marie, Annie Toa, ioe, le Lotoa Nagaseu, Terini Pitham, no Pam, po Pam, Inosia, ioe, Fatumiti Amsia, Pam Te, le foi faisi leva o faatoa ou toe vaai atu lea ia te oe, malo faafetai. Ia Viliamu Apisala, Lina, ioe, Fuiono, Sole, Tiupi Lafaele, ia, ma i tatou uma lava, se faamalie atu pe a le oo lau faitau i lou suafa, ioe, Eli Elisara, malo uso, manuia tele le aso, manaia le polokalame faamolemole, ia faamanuia atu isi ou uso o loo i le aoga faifeau i Malua, ia Gaolo, ia ma le faletua, ia Shirley Elisara, ia manuia lou aso, faafetai lava from Sydney, Australia. Ia talosia o faafofoga mai le alii o Gaolo ma le faletua i totonu o le Kolisi Faafaifeau i Malua i le Laumua, ia o lo o faatalofa atu si ou uso o Eli Elisara, ia o lo o mafuta mai Sydney, Ausetalia. Ia o Gaolo pei uma se tasi foi sa fai ma ave fua o le tatou atunuu i lana taitoafitu pe sao au, Eli, ia lena, faafetai tele. Saina Lafaele, Joe, ioe, le Atigaga, ia lena, faafetai tele ia le mafuta mai i le tatou polokalame, ioe, ma i tatou uma lava. Pau lava lea o le taimi ou te faafeiloai atu ai i le toatele o i tatou o lo o mafai ona mafuta mai i le taimi nei. Ioe, Tautua Tafaovale, ioe, o lo o feiloai mai, Fevaai ai Vaa, ia, Agnes Leiataua, Mahonrai, oi, ia, mafuta mai si ou atalii lea, feiloai mai i ina i North Dakota, tatou feiloai i le weekend, ia, maa, talosia o manuia oulua i ina ma Joe, ia, alofa tele atu. Amelia Faleolo, ia, faafetai le feiloai mai. Francis Hunt, Manufou Tepa, Mualia Malo Fuiava, talofa uso, ioe, lea faatoa toe vaai atu, ia, talofa alofa atu i le faletua ma le nofo alo. Fuarosa Muliau Maseli'i, ia, faafetai tele Silia Taoala, ia, malo le feiloai mai. Ioe, ou te taumafai lava ou te oo atu, ioe, ne i te i ua ta le faatalofa tou faitau mai. Ia, faatalofa atu ia le tatou, le tatou polokalame ia te oe i lenei aso. E i ai upu e tolu na taua e, e le tamaitai loia Maiava Visekota. O lea la ua ou tilotilo ma ou vaavaai i le taua o upu na aumai, o upu ia e faapea, o le aganuu, Tulafono ma le Kerisiano, according to Visekota, Maiava Visekota. Ou fiu e tau mafaufau pe aisea na aumai ai, ua uma lava lau tau faalogologo, pe aisea ua na aumai ai upu ia e tolu. Ioe, pe aisea, le a le mafuaaga, po o le a le vaai a upu ia e tolu agai i le gasegase o lo o maua ai lo tatou atunuu o Samoa. Na ona, na ona aumai ai i luma e le tamaitai loia, na opeopea ai lea i luma i i o upu ia e tolu, ae le i faaaogaina po o le a le faamoemoe maualuga o le loia na ia aumai ai upu ia e tolu, faaopeopea ai i luma o le la talanoaga, ioe, ma Leala, ae le iloa po o le a le uiga. E le i iloa pe le a se aoga mo le gasegase o Malo o lo o maua ai lo tatou atunuu. Ae manaia lou faamatalaina o upu ia, ina ia mafai ona fesootai ma le tulaga o lo o faapea ona oia ai lo tatou laueleele, lo tatou laufanua, ioe, i ana meatotino. Manatua foi na ou, tatou te talanoa loa i le mea lea upu lea o le totino, e fai si loloto. Tatou te talanoa loa i le upu totino, e tatou te o i tala o le Kenese. Ioe, aisea? Leaga o le mea e tō mai i lou tino, o le mea na tō ese mai. Ioe. Tatou te vaai la i lau aganuu, o lau mea totino, o le mea na tō ese mai i ou tino. Ioe. Tatou te vaai i le Tulafono, o le mea na fausia ai le upu Tulafono, sa ou oo i ai i le po anapō ma faamatala ai le upu o le Tulafono. E le se upu, leai ma se upu o upu ia e tolu, aganuu, Tulafono, Kerisiano. Mea na na ala ai ona ou fai atu, ou te le o malamalama pe le a le, pe faafefea relevant ia upu ia e tolu agai i le mea lea na taumafai le toalua lea e faamatala mai. Ua ou fiu e tau faalogologo e le i ai, ae na ou faafetai ina ua ia faaaogaina upu ia e tolu, Tulafono, aganuu, kerisiano, ae leai ma se mea e agai ai. O upu la ia e tolu, pei ona fai atu, e lua upu Samoa maoni na i ai, faamaoni, o upu Samoa maoi, o le a? O le aganuu ma le Tulafono. O le upu kerisiano, e le se upu Samoa. O le upu nonō, ioe, e afua ai ona faaopoopo le he, ka, ro i le tatou pi tautau, A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V, he, ka, ro. O le faamoemoe la i ituaiga upu ia. Ioe. E i ai le upu lea ua ou faamatala atu nei, o le kerisiano, e le se upu Samoa, ioe, o le upu tatou te nonō mai le upu faa-Peretania, Christian. Ua masani ai fofoga o tatou. A o i tonu, e tatau ona manino le tatou vaai i ai, po o le a lea mea tau o le Christian, o le a lea mea tau o le kerisiano, ua masani ai tatou i le upu kerisiano. Ae a fesili, fea sau ai le upu kerisiano? Po o le a foi sou fia iloa o le kalama o le gagana, e le oo i ai sou iloa. Ae mafai ona ou faamatalaina le aganuu ma le Tulafono. Aisea? Leaga o upu ia o le meaalofa a le Atua na aumai i le tagata Samoa, o lona siosiomaga na fausia ai upu ia e lua, o le a? O le aganuu ma le Tulafono. A tatou o la i le upu aganuu, o aga a le nuu, e ese mai le aganuu mai le upu ua masani ai tatou, o le aga i fanua. Lea pe ua palu faatasi lava, o le aganuu ma le agaifanua e tutusa upu na, a lea e avatu e le tatou polokalame, e le tutusa. E ese le agaifanua, ese le aganuu. Lea la o le a ou toe tapena atu le vaega lea. O le aganuu, o le agaifanua, e te tilotilo i le fanua o le mea laitiiti, e tele ni fanua o aiga faatoa maua le nuu, le nuu e tasi. E fia ni nuu faatoa fausia le mea e tau o le a? O le a le mea e sosoo ma le, ioe, o le nuu sosoo atu ma le itumalo. Fia nuu e fausia ai le itumalo, fia fanua e fausia ai se nuu. O lona uiga la, o le aga, o le agaifanua, e tofu le nuu ma ana foi amioga. E le mafai ona tutusa amioga a Apia, ioe, aga a le nuu o Apia ma aga a le nuu o Vaimoso. E le mafai ona tutusa. E i ai taimi e fai ai le sa a le nuu o Vaimoso, ae solo atoa Apia e leai se latou sa e faia. E i ai le taimi e faasa ai le ulu uumi, ioe, i Vaimoso, ae faasolo atoa Apia, ioe, pule le tamaitiiti ia i lona foga ma lona ao, e faapena, o uiga na o le tala, o le aga i fanua. E faapena la uiga o le aga i fanua, a o le aganuu, e laugatasia ai mai, ioe, e afua mai lava i le tai samasama seia paia Falealupo, e laugatasia uma lava i le mea e tau o le aga i fanua. O le a se faataitaiga o le aga i fanua, o le aganuu? Ioe, o lau amio pulea, o lau, o le faaaloalo. O le faaaloalo o le aganuu lena e iloa ai tatou Samoa, e laugatasia ai so o se Samoa. Ioe, a o le agaifanua, e tofu lava le nuu ma ana aga, ioe, ma latou amioga, e le tutusa ai nuu uma o Samoa. Le mea la lena lea ou te amata atu ai i le aganuu, o le Tulafono, lea na ou tapena atu ai anapo le upu o le Tulafono, e sau le upu tula, o le tula e sau ai le upu tulafale. O a amioga a le tulafale? A fia saili, ioe, a i ai ni mea e tutupu i totonu o nuu ma afioaga, o tula latou te fono le nuu. E i ai le mea o le manu, E i ai e tauvalaau i totonu o le nuu e taufono le tula ina ia potopoto mai le nuu e tapena o ai ua sala, o le a le mea e fai, o i ina foi na sau ai le upu Tulafono. Ioe. O upu na le ae le mafai la ona ou faamatalaina le upu lea kerisiano. A e fia talitonu i lau tala lea e fai atu ia te oe, ia ona e sau lea faamatala po o fea e sau ai le upu lea kerisiano. E te fiu e vaevae prefix, suffix, ioe, ma le ogatotonu o le upu, tatou te fiu, seiloga lava tatou te o i le mea e sau ai le Christian, Christianity, ia pe na nono mai e le papalagi le upu Christian mai le gagana Eperu ma le gagana, ioe, o le Tusi Paia, a o tatou lava gagana. Mea tasi na mea e faamaonia ai Samoa, o lau meaalofa o le gagana na fausia i totonu o le siosiomaga lea le Tafatolu, e le se mea na togi mai le lagi pe na tuli mai e le Atua se agelu ma ia e aumai i o tatou mo tatou. Tele la le galuega a o tatou matua, tele le galuega a o tatou tuaa na faia, ioe, na mafua ai ona maua upu ia e tolu. Ua ou faamatala atu, o le aganuu la ma le Tulafono, e i totonu o le mea lea e gasegase ai le tatou atunuu i le taimi nei. Tasi ia upu e lua, o le a? O le aganuu. Aisea? Na avatu loa le democracy a le palagi, momono i ai i totonu e le Samoa lana aganuu. Ioe, pisipisia ai loa i ina le temokalasi, lea foi la tatou te tilotilo i ai, e ese foi le temokalasi a le Samoa ia, e ese mai democracy, ioe, e afua atu i nuu papalagi. O le mea lea e tatau ona tatou mataituina, ese la na avatu le democracy tuu i ai ma le aganuu a le tatou atunuu, lea la e maualuga ai faapea le vaai a Samoa, ua over the moon ai loa ma tatou le Ao o le Malo, ua le iloa ai loa e le tatou atunuu ona faavasega le mea e tu ai le Ao o le Malo. Ioe, ioe, ua i luga o mea uma le Ao o le Malo. I le vaai lena a le tatou aganuu, ioe, ae ou te talitonu, e le i faapena le mea na fausia ai e matua, e outou tuaa ma, le, ma matua o lenei auaunaga. E le o le mafuaaga lena. E le faapea o le faaao o le Malo, leaga o le democracy, o le agenda a le democracy i Samoa. Everyone supposed to be under the law. Ioe, o tagata uma e tatau ona saoloto. O le agenda lena a le democracy. E le o se, o le agenda a le communism, ioe, e na te fia pulea le lalolagi. E eseese, there are two different agendas. Tutusa tatou uma na faia e le Atua, faia e le Atua le Saina, faia e le Atua le tagata Samoa. Faia e le Atua le meauli, faia e le Atua le papalagi. Faia e le Atua lanu, gagana ma mea uma. But we are different in what? In the agendas. That's the only thing e eseese ai tatou i le lalolagi nei. O le a? O le faamoemoe tulimatai o le tagata, o lana agenda. E i ai a tatou individual agendas, tofu le tagata ma lana agenda. Ae a tatou omai loa i le communism ma le democracy, they have, ioe, they have their own agendas. O le mea lena e eseese ai le komenisi ma le temokalasi, o le agenda. Ou te faasamoaina, o le faamoemoe tulimatai. O le faamoemoe tulimatai o le temokalasi, e i lalo uma o le Tulafono tagata uma. Ioe, ia ola saoloto le tagata. That's the democracy. A o le communism, e ola fiapule, ioe, le tagata. E afua mai luga o le mea na ou talanoa atu ai i masina e tele. Ioe, i le 100 tausaga foi lea, lea lava ou te pesepese atu ai pea ma ou pesepese atu ai pea, the 100 year plan of China started from 1940, 1949. From 1949 until 2049. Ioe, i le taimi lenei ua tatou i ai. Lona uiga e oo atu i le 49, o i ina lea e i ai le plan a le Kominisi, Saina Kominisi, latou te pulea ai le lalolagi, including America. E include le atunuu lenei. O i ina la, o i ina lea e tapena atu ai le tatou polokalame, na ou agai atu ai loa lea i le virus, aua o i lea e sau ai le virus lea, lea e pisia ai le tatou atunuu faagasegasea atu ai ma Samoa. E afua atu. E le se virus la na afua ae i o tatou eleele, ae o le mea na lelea atu le matagi e avatu i atunuu tetele nei. O atunuu tetele komenisi, e le o se atunuu tetele temokalasi. A e silasila totoa i ai Samoa i le taimi nei, e temokalasi lona foliga mai, ae komenisi lona faatinoina. Ioe. E leo ia Iakopo, ae tino ia ai. E foliga faapena le mea lea Samoa e feagai ma i tatou. Ioe. E le mafai, le mafai, le mafai ona sese le tatalogo Samoa a o e faafogafoga mai, ioe, i lo tatou atunuu. Faatoa le lagona e le tagata Samoa le alofa i lona atunuu, ina ua na o le ai lava, inu, maona, moe, uma. Uma le ola. E pau, pau lena o le ituaiga tagata na te le lagona le mea o lo o tulai mai i ona tagata ma ona eleele. O le a le ituaiga tagata? Na o le tagata lava o la e enjoy le life. Ioe. Na o le ala ea le taeao, ai, inu, taoto, moe, alu i le faletaele, sau, ai, moe, uma. Te iloa, o lou faatu ia lenei mea ou te faia. Ioe. I didn't want to come to the studio today. No. I didn't want it at all. Aisea? Leaga e alu se taimi o tau saili e tapena faale-mafaufau e faafefea ona ou ona ou tauanauina le mafaufau o le isi ou uso a Samoa. Ah. E le mafai sole, faigata ia, faigata ia. E i ai le musuā, e i ai le, le, o le a tilotilo nei i lou faaaogaina o le video lea na ou talanoa atu ai ananafi, lea na toe talanoa mai ai Tuilaepa. Afai o oe o se tagata o i ai se atamai faale-Atua, e i ai le upu lena na mamulu mai ananafi, lea e fai ai ai au research e oo mai i le taimi nei. O le upu lena na mamulu mai ananafi i le foi i le talanoaga atoa lava ananafi, o le musu, M U S U. Fai mai le tala, mea ia na ou musu ai, ae pei e toe me'i le tala. E taua ia o le ave i ai o ou fofoga, o ou taliga, o le mafaufau. O le upu lena na faateia ai lau faalogo, na ou musu. O le musu. O le a le mea lea e musu ai? Aisea e musu ai? A o le a le mea na mafua ai ona toe musu a o lea ua aumai? O mea ia, a e fesili lava oe ia te oe ma toe faamatala, ona e iloa ai laia lea, o a ni mea o natia, we will all asking questions. Tatou te fesili loa ni fesili, ma tulituliloa tali o tatou fesili. Te iloa oe, e te fesili, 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 o le a le mea lea? E vavala mai le tali aliali o mea uma, tatou te tuliloa i fesili. Ioe, ae faapena foi lau vaai i le Tusi Paia. E le mafai ona e le e malamalama i le Tusi Paia, pe na o lou tilotilo atu lava fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia, fai mai le Tusi Paia. Leai, e tatau ona e fesili. Ioe, o ai le tusitala? O le a le taimi? Ae aisea na mafua ai? Vaai. E faapena uma lava Samoa e le tatou vaai i le lalolagi lenei tatou te ola ai. Tulituli apu pe lua mataitusi o le upu, e te faalogologo ai pe tolu mataitusi o se upu, e taia e lau faalogo, tulimatai le upu lena. O le upu lea na ou tulimataia i le talanoaga ananafi, o le musu. Na e vaai lea i le tele o le fesili. Wow! O le a le musu? Aisea e musu ai? A o le a le mea lea e musu ai? A ua leva ae le i musu? Vaai, e te fesili, fesili, fesili lava. Ask yourself. You don't have to ask somebody. Ask yourself your questions. Te vaai la, e te fesili fesili lava, e manino lava lou mafaufau, e faamatala mai e lou mafaufau ia te oe, what is going on? Ioe. Ma e tautino atu Samoa, pe te alu i le faleaoga, pe te le alu i le faleaoga, pe na e aoga, pe e te le i aoga. O le atoaga lea o le mea tatou te tilotilo i ai. Tatou te fesili, faafefea na tapena e ou tuaa Samoa mai le amataga, ae le o ni tagata na o i ni tulaga lua, se i o foi i se Prima 1 pe Prima 2. E nada. Leai. Ae a e vaai le foundation na faataoto ai e le toeaina ma le loomatua Samoa, Samoa right from the beginning. Ioe. Everything was in order. E moni lava e sau, na fua ai foi lea o upu a le atunuu. Ioe, o le lou ma lona fuata. Tatou te, a o sau le faigamalaga umi lea mai le amataga Samoa, e suisui malie lava mea, ae le mafai ona o tatou o ese ma le amataga o mea uma. Le mafai, e le mafai ona o tatou o ese ma le amataga o mea uma. Ioe. O le a le amataga o mea uma? Ia, tasi lea mea ioe, e faavae ai le tatou polokalame. Mea na amata ai le tatou polokalame o le a? O le tuu ma le tofi. O le a le tuu? O le mea malie, a o le i tuua e le i pa le volcano lea po o le mauga mu lea e mafua ai le tatou atunuu, God was there. Leva na i ai le Atua i ina. Ah. Lea e afua ai le upu, upu foi ia terms ia faaaoga e le Tusi Paia, o le Atua i so o se mea. Omniscient. O le Atua i o, o le Atua i i at the same time. Afai la na faia e le Atua Samoa, e le i faatoa, ioe, faatoa oo atu le Atua i le 1830. Manino mea ia. Ia manino, ioe, mea ia. Leva na i Samoa le Atua ae le i faia le lalolagi. E le i faia Samoa, ua leva na i ai le Atua. E le i pa le volcano na i ina, ua leva na i ai le Atua. Mea lea tatau ona vaavaai ai tatou aufaipolokiki. Ioe, tatou tilotilo i afuaga o mea na amata mai ai le tatou atunuu. E le i te i te i oso ae Samoa i o. Ioe. Lea na ou tapena atu anapo e muamua fatu e le tagata Samoa le upu, ae mulimuli ave i ai lona faauigaina. Muamua fau le upu, mulimuli faauiga. Na ala ai ona ou pesepese atu pea i le upu faavae anapo. Muamua fatu e le tagata Samoa le upu, ae faatoa mulimuli faauigaina. O a la ona faauigaina? E tutusa ma le upu amata, o le amataga, ioe, o le upu amata. Tele le mau, o le Tulafono amata, ioe, o le Tulafono faavae, o upu faavae, o le fono faavae. Ea, e manaia lo tatou nuti lilii o upu nei, e tupu ai lo tatou malamalama. Lea la na lafo e le, e, e, e le tina loia le upu lea, ou te le iloa pe malamalama ai. Ioe. Ua ia aumaia upu ia e tolu, a le manaia ia o lona aumaiga. A o lona pona, ua ou fiu e tau faalogologo pe ma faafefea ona taumafai e le application o upu ia. Na te i lava lea ua ese le mea e talanoa ai, lote le, le, le fast, ae taooto ai lava faapea upu ia e tolu, ou te le iloa pe o le a le mea na aumai ai. O a upu? Aganuu, Tulafono, Kerisiano. Tilotilo la i upu ia e lua, e lua upu mao'i, aganuu ma le, ma le Tulafono, ae sau ai tua ma le upu nono, Kerisiano. Lea ua faa... Ioe, e lelei foi. E, ma, e mafai ai ona tele upu o le tatou gagana. Ioe. O le kerisiano la, e tatou te mafai ona faamatalaina o le olaga faa-Iesu. Mea na tau o le, le Christian life. O le olaga e mulimuli ina ua i ai le mea le masani ai tatou fai mai, sole, ua e faaolaina. Ah. Masani ai lava le toatele o tatou e alu lava fai mai, sole, ua e faaolaina. E vaai mea o lea ta te ola ae fai mai po ua ta faaolaina. Ae o le latou, e faapea lo latou manatu, po ua sui lo ta olaga. O le latou manatu, ua tuu ata amio valea ma tau amio leaga na fai, ae sui i le ola ioe, faa-Iesu. Vaai, o le upu a Iesu, o le upu a tatou o le faaola. Iesu tatou te nono mai le upu Jesus. I manino mea ia, faigofie ai ona tatou talanoa ma o tatou malamalama. Ioe. Lea la ua aumai, aumai, aumai upu ia e tolu, faataoto i, ae silasila foi la oe Samoa i upu ia e tolu. Tatou te toe oo lava i le faataotoga e le e outou tuaa ma ni o tatou matua, o lana taitaitama, ioe, ae tuu ai i fafo le upu faavae. O lana taitaitama e tuu i totonu o faavaa o tusi, ae tuu ai i fafo le faavae i le Atua Samoa. Tilotilo la i upu ia aganuu, Tulafono, Kerisiano. Se i faamatalaga mai se isi po o le a lau vaai i upu ia e tolu. O a upu e lua ia i totonu o le Constitution, a o le a le upu lea i fafo o le faavaa? Se i tusia mai se isi i luga i i faamolemole se i ou vaai atu i ai. O a upu e lua ia i totonu, lea ua tatou faa-Samoaina le Constitution le Faavae, ioe, e ui ona fai atu le tatou polokalame o le taitaitama, Tulafono, ioe, ma, ma, ma fonotaga ua faatulafonoina, le taitaitama. O a la upu e lua ia mai upu e tolu ia, aganuu, Tulafono ma le Kerisiano. Ou te talitonu pei uma o i lea na tau agai i ai le tamaitai loia, ae na ona aumai aumai lava ae le i uma ona faaaogaina. O le aganuu and kerisiano o le behaviour o tagata na te usitai i ai i le Tulafono. Manaia, manaia faavae i le faavaa. Ioe, upu ia e tolu ou te fai atu, upu ia na aumai e Visikota. Aganuu, Tulafono, Kerisiano. O a upu e tuu i totonu, a o le a le upu e tuu i fafo? Upu ia e tolu ou te fai atu, ou te le o avatua le faavae. Upu ia e tolu ou te, ou te, ou te le o avatua le upu faavae. Upu ia e tolu na aumai e Visikota, aganuu, Tulafono, Kerisiano. Ah, ioe, manaia Alafoa i faavae i le Atua Samoa. A o upu ia e tolu, o a upu e tuu i totonu o le Constitution, a o a, o le a le upu e tuu i fafo o le Constitution? Ah. Malo Alafua, talofa atu Ronella Tyrell, ioe, o lea faapea nisi, faapea mai Ronella, o le aganuu ma le Tulafono e i totonu, manaia, sao lelei. Faafetai Ronella. A e vaai nei i totonu o le Constitution le mea lea tatou te talanoaina, lea ua faa-Samoa le toatele o le Faavae, a o le tatou polokalame, matou te le faaigoaina le Constitution o se faavae. Leai, matou te le faaaoga, na o matou lava ia. Ioe. Le ala la na fai atu, e vaai le aumai e Visekota upu ia, na aumai aumai, na taatitia ai lea faapea e le iloa po o fea e talanoa i ai. Ioe. A e vaai le upu lea kerisiano lea ou te fai atu, o le upu nono e le se upu faa-Samoa moni na fatu e o tatou. Ah. O le kerisiano e, o le mea lena na avatu ai le, lea na fai mai toeaiina, o ane laia e fai le mea lena ma faavae o outou. O fafo la e taatia ai le kerisiano. A o le Tulafono ma le aganuu, lea mea na o lea e sulu i totonu, o le mea lea ua fai mai tatou o le faavae. E sulu i totonu o le Constitution. E i totonu o le Constitution le Tulafono ma le Faavae. Ae te iloa le mea malie, e i ai uma i totonu ma le Ao o le Malo, e i ai totonu ma le Palemia, e i ai totonu ma le Kapeneta, e i ai totonu ioe ma faipule, e i ai uma ma, ma o latou tiute ma faiva. E i ai uma i totonu o le mea lea, o le a? O le Constitution. E le i ai la i totonu i le kerisiano. E le i ai totonu o le, o le, o le Constitution. E i ai totonu le Tulafono ma le aganuu, ae le i ai totonu le kerisiano. O fea e taoto ai le kerisiano Samoa? E tietie i luga i i le tama lea. Ioe. E tietie i luga i i, e le sulua i totonu, e le i totonu o le Constitution le kerisiano. Tasi lea mea tele, ioe, e faamatala ai le moni ma le faamaoni o le matou mau. Ioe, lena. Aisea? O le soifua kerisiano o Samoa e fai ma afei e afeifei ai, e fai ma talitā e malu ai mea ia i totonu i i. O a mea ia i totonu i i? E i ai totonu i i le Ao o le Malo i lana Constitution. E i ai totonu i i le Palemia, o lana Kapeneta, mea uma, e i ai uma lava i totonu i i ma a latou matafaioi tausi. E i totonu o le mea lea ua taua o le Constitution. A o luga la ma fafo o le mea, e taoto ai le kerisiano. Aisea le mea ua ou fai atu e taoto i fafo le kerisiano? Leaga foi o le faavae lena. O le soifuaga lena e tatau ona taitai ai mea uma ia i totonu, e mulimuli uma ai le Ao o le Malo, Palemia, po o le a lava. E mulimuli uma i le mea lea ua talanoa ai tatou, o le kerisiano. E le o se upu Samoa a ua tatou nonoina. O le a? O le upu e ola ai. Vaai le tele o le mea. A o lea lava e pei e fesili pea ma fesili pea, e ese lava le faavae faale-Tusi Paia, ese le faavae, ioe. A o lea ou te fai atu, e leai se eseesega. Le a le mea na le tatau tata ai na o upu ia e lua, Tulafono ma le aganuu, taoto le kerisiano e aumai fua, e le se tatou upu. Aisea la? Ia ua ala ia. E vevela vevela fonotaga la e fai. E faifai lava tete'i lava i lau faalogo, ioe, ua tau le igoa o le Atua. E alu alu lava vesiga la e vevesi ai, ta tete'i lava i lota faalogo atu ai le finagalo lea o le Atua. Ae a oo ina talanoa mea faaletino, fai mai e le Faavae le se mea faale-Atua. Ou te pese pea ma ou pese pea ma ou pese pea i mea ia. Samoa e, uso ma tuafafine, upu ia e tolu na aumai e si tamaitai loia ia i le la talanoaga, aganuu, Tulafono. Afai na e faalogologo ai i upu ia e tolu na taua, pe le a la le mea na e maua, ua ou fiu e tau faalogologo Visekota, po o le a lana mea o le a fai upu ia e tolu, na ona aumai aumai lava, ona opeopea ai lava lea faapea o upu ia. Ou te le iloa po o le a le mea na aumai ai. A o lea la ua faamatala atu ma fai ma auau a le tatou polokalame i lenei afiafi, ia silafia pea e Samoa, e i ai le taua o upu ia e tolu e tusa ma le gasegase la e gasegase ai le tatou atunuu i Samoa. Taoto ai tonu tama ia. Ae aumai ai ma lona fusipau, o le fusi e fusi ai, o le a le fusi? Kerisiano. He ka ro i le pitautau o le tatou atunuu. A E I O U F G L M O N P S A T V, he ka ro. Faaopoopo i ai le he ka ro, ona o ituaiga upu ia, upu nono ia. E a Samoa? Aua ne i galo, a o tatou faalogologo atu i lafolafoaiga a le Palemia, HRPP, o le FAST, o upu ia e tatau ona tau i ai lau faalogo, faavae, tulafono, aganuu, ioe. Ae te vaai e pei e faatafatafafuga lava, seia loga lava ua faalogo atu la a mu le lima, na e faalogo atu loa lea ua tau le Atua, tau le kerisiano. Ioe. A o taimi uma, taimi uma e te faalogo i le upu faavae, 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 faavae. Tiga ai foi o te taliga i le isi taimi. Ioe. Na o le faavae, faavae, ae na ona alu atu lava i Iutia fai mai, tatou faatuatua i le Atua. Ae a oo ina talanoa ma nuti upu ia, na fai mai lea e ese lava le upu faale-Atua, ese le upu faalelalolagi. Se aua tatou te nutia faapena mea. Tatou o ma le tatou mautinoa, so o se mea lea tatou te palu faatasi i le lalolagi nei, without him above, leai se sao o mea ia tatou te galulue i lalo nei. Ia lea la ou toe fai atu. Le mea lea ua tau e tatou o le constitution po o le tusi lea ua tau e tatou o le tusi faavae, lea na tusi ai i fafo le upu faavae i le Atua Samoa, lea na tele atu loa tala a Samoa, po o fea la le mea lea fai mai e faavae, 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 faavae i le Atua. A lea ua la fai mai le Palemia i lana fonotaga, fonotaga mulimuli na uma atu nei, E le lea faatoa matou aumaia tuu i totonu o le faavae, tasi lea mea lelei a le matou vaega a le HRPP ua matou suia ai le tusi faavae, o le aveese ma le upu lea na i luga o le ioe, ae sulu i totonu i remember, everything inside that book can be amended. Mea ia i totonu o le tusi lea, e mafai na amend. O le mea lea na i fafo, nobody can amend it. No one. E leai se isi e mafai ona ia amending. A o lea la ua omai sulu i totonu i i, le Tulafono upu ia e tolu na ou talanoa aganuu, Tulafono, Kerisiano. Lea la ua aumai le, o, o, to, e, those two words, aganuu ma le Tulafono, they belongs in here, inside. Faavaa lea pito i lalo, faavaa lea pito i luga, a i ai totonu mea uma ia e tatou te talanoa i ai. E i ai totonu le aganuu, e i ai totonu le Tulafono, e i ai totonu le Ao o le Malo, e i ai totonu le Palemia, e i ai totonu le Kapeneta, e i ai totonu le Faipule, e i ai uma i totonu ma latou tiute ma, ma latou matafaioi. E i ai foi totonu ma iugafono ua uma ona faatulafonoina ma fai loa ma taitaitama, ae le o se faavae. Le mea lena i luga i i, lea na tietie i luga i i, lea ua fai mai ua ave tuu i totonu, mea la lena e tau o le faavae. Aisea na tuu ai i i e o tatou tuaa? Aisea mea na tuu ai i i e o tatou matua ma outou tuaa? Na te fusia atoa mea ia i totonu o le tusi lea. E sao pe sese? Ae vaai le faiga o le mea. Sei mai ai i fafo i i. Sei mai ai i le mea o le a? Le head of state. Pei ona ou fai atu, head of state is in there too. E i totonu foi o le mea lea le head of state. O le mea lea ua taua faapalagi o le constitution. A o le a le mea lea ua tupu? Sei mai ai i, tuu luga i i, ae sei atu le faavae tuu i totonu i i. Ea. Taua ia upu ia e tolu. Aganuu, Tulafono, Kerisiano. Democracy, ina ua sau le temokalasi i totonu o le tatou atunuu. Democracy is not a Samoan idea. O le mea na avatu na mafua ai le Palemene o le tatou atunuu. Ioe. Na avatu loa le temokalasi, nini faatasi ma le tatou aganuu, lea la tupu ai le mea lea i le taimi nei. E te malamalama loa i mea ia, so o se tuaiga kami e kami mai ai Samoa i, ioe, i le tuaiga mimilo e mimilo ai mea, a lea ua, lea la ua avatua le mea lea, fai ma faataitaiga. Lau telefoni lea, This is the book. O le tusi le mea lea. E i ai lona faavaa i le pito lea, e i ai lona faavaa i le pito lea. Taatia lea faapea. O totonu uma o le tusi lea, e i ai uma lava mea uma o tatou te taua o le constitution. Lea ua tatou faasamoaina o le faavae. O mea la ia i totonu o le tusi lea, e i ai totonu le Ao o le Malo. E i ai totonu le Palemia, e i ai totonu uma lava i o latou tiute ma o latou faiva. E i ai totonu fonotaga ua uma ona faatulafonoina mai le uluai Palemene. O lea i totonu uma o le tusi lea. Fai mai loa lea ma toeaiina, na o latou faia le mea lea, fai mai toeaiina, na ua taunuu le 1832, fai mai, le mea la ia lena le, avane la ia o le mea lena, tuu i luga o le tusi lea. O le a le mea na tuu i luga? O le faavae i le Atua Samoa. E le mafai la ona tatou faapea e faaletino pe faaletusi paia. Pe faaletino pe faaletusi paia, o le mea lea e puipui atoa ai mea uma i totonu o le tusi lea. Ea, e sao ea pe sese? Ona ua fai, fai, fai laga atu Samoa, fai mai, sole, e faavae la i le Atua ae ese mea i totonu, fai mai loa ma le tala, a lea ua matou, HRPP, a lea ua matou faia le mea i le tausaga lea faatoa matou tuua i totonu o le tusi lea, le mea e tau o le Faavae. Uso, o mea uma i totonu o le tusi lea, pei ona ou fai atu, e mafai ona sui. From time to time we can be, it can be amended. E mafai ona sui. A o lea la la aumai nei le mea sa i luga i i e tamā o le atunuu, momono i totonu o le tusi lea. So it can be amended too. Lona uiga e i ai le taimi tatou te o atu ua le toe faavaea i le Atua. Ioe, a ua faavae i se isi mea. And then we go back i le popolega o le tatou polokalame na ou talanoa atu i le isi taimi le upu lea o le Confucius. Confucius Institute o le igoa o le tagata Saina, o le philosopher. Pei ona ou faamatala atu le vaitaimi o le vaitaimi o le 500, le lima, ioe, se i toe saili, BC, before Christ. E matua mamao, ioe, nai lo Amerika ma lo tatou atunuu. Ioe. A o le e matua mamao le philosopher lea, o le tagata e igoa ia Confucius. Maua ai le ituaiga mea lea. Lea ua oo atu i lo tatou atunuu, ua aooga ai fanau a Samoa i le institute lea i totonu, ioe, ia lena 500 i le 600 before Christ, na soifua ai le tagata lea ua taua ua suafa ia Confucius. He's a philosopher. O le popolega o le tatou polokalame i le mea lea, lea ala ai na ou fai atu le faavae lea. E mafai na brainwash e le mea lea, e le institute lea, o tatou tamaiti aoga. Leaga o lea ua i totonu o le curriculum o le Universite o le tatou atunuu, le mea lea ua taua o le Confucius Institute. Lea ua ou amata toe amata atu ai foi Samoa i le vaega tonu lea. E fefe i ai le taofi o le tatou polokalame. Aisea? A lele fai mai ua aveese mai luga o le faavaa, le faavae o Samoa, ae sulu i totonu, meaning it can be amended. E mafai na amende. Leaga o le mafuaaga lena na taofi ai e tamā ma tinā o Samoa na mua, tuu i fafo i le mea e le o totonu e belong i ai. A ua vevesi vevesi atu Samoa, fai mai foi o le atunuu e faavae i le Atua ae ese mea e fai. Fai mai loma le tala, o, la sei mai la e le se mea o totonu e tatau ona tuu ai. A o lea e fai atu le tatou polokalame, so o se mea i totonu o le tusi lea, mea lea lea na taaalo le vaega lea, aisea? Ua o latou maua le 2/3 o le Palemene. E mafai ona latou suia so o se mea i totonu o le tusi lea. A avatu nei la ma le faavae i le Atua Samoa momono i totonu o le tusi lea, o le a le mea e expect e tatou? Faafefea le Confucius lea ua aoao ai tatou tamaiti i le aoga? E le faapea ou te fai atu e leaga le ola ma le olaga faafilosofia, philosopher. Leaga e mafai foi ona ou talanoa atu i le ola ma le poto faafilosofia. E mafai foi ona ou talanoa atu faapena ia te oe. Ioe. A o le mea tonu lava lena o lea o lo o tupu i le taimi nei. Malamalama faafilosofia, e mimilo ai mea, e talepe ai mea. Ae a? Ae sulu i totonu le faavae nana ai totonu i i. Ea. Sese pe sao le mea lea ou te talanoa atu ai. Matamata e fai mai le tala a le isi alii o se tasi foi na tamoe le palota e le i tu suga fauoo. Lelei foi lea. Milomilo ai pea ma tosotoso pea faapea, seia oo lava ina oo atu i le taimi e toulu toulu lava seia oo lava ina toe uma ae ma uma le palota, ua maua e le FAST le 2/3. O le a le mea a le 2/3 e fai? Toe amend le mea ia i totonu i i. Toe amend le tolu le, ia, Tulafono e tolu ia na vevesi atu ai nei le atunuu. Lea i totonu o le mea lea. Lea i totonu o le mea lea, le tusi lea ua taua e tatou o le faavae, ae le se faavae, o le constitution. O iugafono ua taitaia ai lo tatou atunuu. Ioe, Samoa faamasani i le mea lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. E ese le constitution, ese le mea tau o le faavae. Lea ua sulu i totonu i i le mea lea. Talosia ia toso pea ma toso pea. Ioe. Ia tulai mai le toulu toulu e tulai mai e maua le fast, le lua o vae tolu, the 2/3 of the parliament. E mafai ai ona toe amend mea uma ia i totonu i. Ta te ita pe a ta mafaufau tele i ai, ioe. Tiga ma leaga i fua lota loto. E, pe a ta mafaufau tele i ai. Ioe, ioe, manaia ma fai sina ata, a, ina ne i te i ua mai atu ai ma se isi. Ioe, sole. Tasi tatou pese, a, se i kolo ka sela, ia na tatou toe amata ai foi laia lea. Le au failoa. Si le tatou sui mai Samoa i le taimi nei o lo o lea ma te talanoa i ia lea la o le a taumafai o le i totonu o le court room, ioe, i le taumafaiga o faamasinoga i le taimi nei. Lea la ua faapea mai, ia, ou te valaau i ai e fai se ma live interview ina ia faamanino mai mea o lo o tulai mai i totonu o le tatou o le potu faamasino i le taimi nei. Ia, e pei faapena Samoa, e lelei lo tatou malamalama i le tatou faalogologo tonu ai le tagata o lo o talanoa mai i totonu o le courthouse i le taimi nei. Ioe, lea ua faapea mai, e sili atu lou valaau atu e fai se ma talanoaga a outou faafogafoga, ia, mo outou silafia ai mea ma mea o lo o i ai faamasinoga tetele ai o lo o faatalitali, le faamasinoga foi lea i le tautoga i le faleie, lea na taumafai loia a le FAST ia maua lava i se taimi o le aso se tali, a o lea foi e finau mai ia loia le tamaitai loia sili ma lona ofisa, leai e tuu uma mea na taeao i le tulaga tau apili, a o lea lava e finau, leai. Ia, okay. Se i tā se pese lea Samoa, se i toe, se i taumafai fesootai o lea, atonu e manaia si vaega lea mo i tatou, tatou te faalogologo ai ma le manino, ae usi mai lau faafofoga. O Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia. E aoga foi ia e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saunia lava i galuega lelei uma lava. Ua aofia mai le Ekalesia. I le maa o le Tusi Paia. Ioe, lea ua faamalulu atu, lea ua maua le avanoa, ia tatou te feiloai ai ma le tatou tamaitai foi, le tamaitai ia Leilua o lo o tapenaina mai a tatou talafou mai Samoa, ia o le a le aumaia se recording, a o lea o le a ma talanoa live atu mo la outou faafofogaaga. O lo o faapea ona mafuta mai le tamaitai o Leilua i totonu o le Court House, ia pei e manaia atu lea, sili atu lea nai lo le a. Ia, talofa lau Afioga Leilua, talofa foi le tamaitai, le Tusitala. I, se i faamolemole lava le tatou au faafofoga, ioe, a i ai se isi e le o lagona mai le ma talanoaga, se i fai mai se signal faamolemole. Ioe Leilua, o lea e faatalitali uma lava le atunuu, ioe, ia po o le a se tulaga i le, ioe, i mea o lo o vevesi ai le tatou atunuu, ia se i aumai sau faamatalaga faamolemole. Oh. E. E. Ia. Ia lena, o le aotelega lena, ia po o se faapuupuuga lena o le faamasinoga ai o le mataupu lea na le la i le 7 aso. Ona o loa lea o faamasino i tua, e o e fai mai ia le latou faaiuga. Ia o le faaiuga la lea na omai ma latou nei i le afa o le 4. E ua latou faaiuina e tuu atu uma mataupu uma nei e ave i luga i le faamasinoga o Apili, auā foi a faapea e ave agai i le faamasinoga maualuga e toe oo lava i luga o le faamasinoga o Apili. O lea la, o le a fofoga sao lava ave i luga i le faamasinoga o Apili e talanoaina ai o taeao. Manatua lea na Apili, o lea na fai le HRPP po o le Ofisa o le Loia Sili ina ia taofia, you know, the stay of execution o le faaiuga lea 7 aso. Lea na apalai ai le HRPP po o le Loia Sili e faataatia le faaaogaina po o le execute ina o le faaiuga lena. Ia, ai, e avatu le apili lena, ua uma le 7 aso, meaning na file i fafo mai o le 7 aso. Lea la o lo o tilotilo i ai. Ia, ma na o lo o tilotilo la i ai foi le Faamasinoga i le itu lena. Peitai, o le apili foi lea e apili a le, a le, a le, a le AG. Ia. Tau lea i vaega po o orders o le 7 aso lea na aumai, Ia. lea la e fofolaina taeao. O taeao la e valaau mai mea na e lua. Ona iloa ai loa lea o le aso e faatulaga mo le fofogaina o nā mataupu. Ia, i o tatou talia taeao, ua alu le aso o le tali. Leilua e le tele tau silafia aisea na le mafai ona maua se tali o le faatautoga i lalo o le faleie i le aso pei ona finauina e loia a le FAST. Leaga o lea ua toe finau, o lea na aumai foi le isi apili, po o le isi talosaga a le, a le Loia Sili, ina ia taofia le faaaogaina o le, o le, o le, o le faaiuga lea na aumai mo le 7 aso. O lea na toe talosaga mai le HRPP po o le Loia Sili e aua le faaaogaina e ui ina o lea na aumai i fafo. Ae peitai, o lea foi na aumai la latou apili, e apili ai le faaiuga lena. E toe iloiloina ai vaega o le faaiuga lena, lea ua mananao atu ia le Vaega Faaupufai a le FAST e faagaioi loa. Lea e i ai le talosaga lea na ave na mafua ai ona valaau i le aso, ina ia omai loa aumaia le mea lea matou te fia faalogo atu i ai, activate loa la outou faaiuga na fai. A le usitaia, ua tatau loa ona revisit. Le itu la lena, se i o tatou faatali taeao, po o le a tonu lava la le mea lea o le a oo i ai taeao. I le alu. Ua, ioe. O foliga na o lenei aso, peitai, e leai lava se isi fai o i ina, ae o i nei foi. A o lenei e aumai le faaiuga, ia, o le taatia atu i le Faamasinoga o Apili, po o le a se tala o i ai, leaga lea ua sau le isi apili i luga o le isi apili. Peitai, i le Faamasinoga la ia o tagi o le palota, lea na faaauau ai lava i le aso na tumu lava le fale faamasino, tumu e le i uma tagata i totonu, sa auauai i totonu, a maua lava le avanoa ma alu atu lea ae sau le isi i fafo. I le talu ai le mataupu lea i le ia Anoamaa i le tagi a le tamaitai o Toomata Nora, Nora, ia. Faasaga i le faipule manumalo le latou itumalo ia Lauofo, o foi lea fono Toeipia Lauofo. O ka ia O le O le, o le mataupu lena, na faaauau lava la, faaauau le tagi a Toomata Nora Leota lea faasaga i ai ia Lauofo. A o talia ai le ta o le 10 i le taeao, lea na amata mai i le taeao. Ia, ae ua amata atu i fafo mai o Faitotoa, le seu malo a matai o le itumalo. O le isi itu agai i le isi itu, ioe, foi ia i le itu tagi. Ae peitai, sa oo lava ina valaau le mataupu lenei, ia, ma o atu ai lava i totonu i le ta tonu lava o le 10. O le susuga Alex Sua ma Fetu Lagaaia lea o loia na a le FAST lea o lo o tu mo le tamaitai ia Toomata. Ia, ma valaau loa la molimau. O le lona ono valaau na o molimau ia sa valaau, e leai ma se isi o i latou na alu ane i totonu. Ia ma talosaga ai loa Alex i le faamasinoga ia Justice Vaai ma Justice Roma, se i faamolemole lava se i tuu atu se avanoa, se i toe faamautu ane ai molimau nei, ia faatasi ai ma isi la molimau faaleoleo, la e na stand by mai. Ia lena, peitai, na teena e le isi itu, le itu o Fonotoe, le susuga Shane Wolf lea o lo o tulai mo Fonotoe, ia le talosaga lea, ae sa faasalavei mai ia Justice Vaai, ia ma valaau ai loa le malologa a le faamasinoga i totonu o le 10 minute. Uma ae lea o le totonu 10 minute lea, ia ae na fai lava sina sili atu i luga ma le 10 minute. Ia ae toe valaau loa ia ia molimau a Toomata, ia ma amata ai loa ona o atu isi. Ae o lo o faia, na talosaga foi la le susuga Alex e ave ni tusi saisai o molimau ia e le i o atu, peitai o lea ua tuu i ai taeao mo taeao, a le o atu taeao, ia ua faasolo lava le faamasinoga ia i le tulaga e tatau ona faagasolo ai. Ioe. Molimau ia ai a Toomata. O le mataupu lea ananafi, lea na alu atu ai lava le tama o le isi tamaitiiti aveese mai lona atalii sa tue molimau, lea na ala ai ona tolo mai ananafi. Ia, aumai lona atalii ma ave i le fale. Ia, ae te i ua oo ananei, alu atu lona toalua molimau, le toalua o le tama lea na aveese mai ananafi. Ioe. Ia, sa fai lava la molimau a tagata na taunuu, a o isi molimau e le i i ai. Le molimau na a Tapu Tutaia o Saluafata, lea e faapea e nofo i Falelauniu, ae sa paloka i Anoamaa 2. Ia, e 50 tausaga ia le matua e fai lona aiga, ia a o le tama lea e nofo i Saluafata. A faapea o le aso 7 o Aperila lea na la o ai ma Ou te le manao e faitau uma atu le molimau lea, peitai, e i ai molimau e le, e le nonofo ai i le afioaga lea o Solosolo po o Anoamaa, e nonofo ese, e nonofo i fanua umia saoloto, ae sa palota i ai i tua. E le isi, e le isi molimau lea na tulai nei i le afiafi, ua faasolo i le afiafi, ae fai mai, o ia e le i palota i tua, o ia e palota i Savaii. E ese la le tagata na palota i ai i le taimi o le by-election i Savaii i Faasaleleaga numera 2, ae oo ae nei i le palota tele lea na uma atu nei, ua ese foi le tagata ua palota i ai i le itumalo lea o Faasaleleaga numera 2, ae o lea e tu mai, e molimau mai i tua i le itumalo lea o Anoamaa, ona o lo latou nuu moni ia tua. E malie ia, sa tulituli lava la ia ia si tamaloa lena, po o le a le mea ua ala ai fai mai, o ia o le tuā maoioi lava, ae o ia sa i ai i le road show. O le tuliga foi la e le gata ina tuli i tupe na ave, ae o le road show lava po o le faalauiloa a le Vaega Faaupufai a le FAST lea, lea na tulituli nei i le faamasinoga lea. E i ai le tinā o le polofesa o le Gagana Samoa ma le aganuu sa faiaoga ai i le Iunivesite Aoao a Samoa. Ia le tinā lea, lea sa molimau ai foi i le afiafi o le aso. Peitai la, o lana molimau, na i ai le aso na o ai ma i le nuu o Eva, o ia ma lona tausoga lea o Toomata, na la o i le nuu o Eva. Ae te ua atu, na o e faa, e faalauiloa Toomata i Eva. Peitai na tali mai lea e, e le nuu. Ia, na avae foi le faaaloalo, o faaaloalo masani lava. Na uma la la tuumuli ese mai ma, ma Toomata, e le i avea se tupe e tali ai le faaaloalo. Ae talu ai la o le tinā lea na molimau, o ia e faiaoga le Gagana Samoa ma le aganuu i le Iunivesite Aoao, e na te lagona lava le tufanua o le la mea lea na fai, o le o avae le faaaloalo, ae leai se mea ona sa faasa ia e Nora po o Toomata ona ave se tupe e faaeteete i ni tupe e ave i ne. Na toe foi ai lava ua savali ese mai ua o ese, ae na toe alu lava e lagona e lona tino e tatau lava ona ave se faaaloalo ma nai toeaiina ia na auvae le faaaloalo ia laua. Na toe alu lea ave le $500, fai mai e le iloa e Nora lona toe foi i le fale e ave le $500 i toeaiina ona ua na lagona e e tatau lava ona ave se tupe i le faaaloalo lea na auvae e toeaiina iā ia. Ia, peitai, e le i alofa i ai, o le tupe lea e avatu e tali ai la outou faaaloalo, na alu atu ave i ai ia le seleni lea e faatau ai sa outou suati. Ae se i o tatou talia la, pe mata e talia e le Faamasinoga ia le molimau lena a lena foi na foi tinā, a, o le afioga a Seiuli, Seiuli Vaifoa, Vaifou, o Solosolo, e ana le, e ana le molimau lena. Ia, o le isi molimau mai Salelesi, i Fusi Saluafata ma Eva, o le $1,000, o le $1,000 le faapea na maua ave $1,000 iā ai. O le, o le road show lava lenei e tuli i, e i ai ia le tinā la lea ua ave lona toalua, lea na aveese lona toalua ananafi. Fai mai na iloa atu lava e ia o ave le tupe e komiti a Fonotoe, ave le tupe e komiti a Fonotoe i lona toalua ma fai i lona toalua e tautuana le palota. Peitai, e tatau ona sau lona toalua e molimau a lea ua aveese, ae o ia na ia iloa na ave le tupe e le komiti a Fonotoe. Fesiligia la, po o le a le mea o na iloa ai komiti a Fonotoe. Ia, Na tele foi lava faamaoniga na mafai ona ia tau o le Komiti o Fonotoe, aua e masani ona vaai i le tagata lea o fealuai ma ia lagolagoina Fonotoe. E 5 pe 6 ia molimau lea na mafai ona maua ananei i le aso a Toomata Nora ma taumafai e molimau e le gata o le faamaoniga o le faaaloalo i le faaaloalo lea sa faia i le uma ane o le road show po o le faalauiloa a le FAST. Ia, a o meaalofa ia na ave. Sa tele lava la ina atagia mai, o la e na mafai lava ona o latou faamaonia le faaaloalo i le faaaloalo. Peitai, o lea o lo o talia ia tali, molimau tali, ua talia molimau tali a Fonotoe, e tatou te faalogologo foi i ai, po o le a se tali mai a o molimau tali a Fonotoe i tagi ma tuuaiga ia e tuu atu. Ia, malo faafetai Leilua, ia, a o le a sau vaai faatusitala i ai i le tulaga lea i le case lea a Toomata ma e toe e fia ni molimau a le alii o Fonotoe? E le o mafai ona iloa atu i le taimi nei pe fia ni molimau o Fonotoe. Peitai o Toomata Nora, e ono lava molimau sosoo analeila i le taeao e leai nisi. E ono ea foi molimau ia na valaau nei i le afiafi e leai lava nisi. Ae o lea na maua, o molimau lava sa mafai ona maua atu. O le malie la o le mea lea, ua oo analeila ua maua atu molimau a Nora i le break lea na fai a Faamasino. Ae valaau molimau ia na maua atu, e avatu e leoleo, e avatu i le tamai potu, ua le faaui mai ai o i le faitotoa tele e masani ona omai ai ma nofonofo ai ia molimau i fafo. Ia, ae ua aumai i totonu o le potu i le faitotoa i totonu lava o le fale faamasino. O lona uiga, o atagia o lo o i ai se faiga ina ia malupuipuia ai ia molimau ia. Na alu atu le isi fafine tagi aueue, matuai tagi aueue le isi teine i luga o le i luga o le pusa foi lea lea e tu ai. Tagi aueue ae fai atu loa i ai ia Justice Rapi, vaai, tuu lau tagi ae, ae fai lau molimau ina ia mafai ona lagona lelei ia au tala na e fai. A na ala na tagi o le fai atu i ai, pe o le a le mea ua alu ai nofonofo i o i le, ina ua alu alu le faasologa o lana molimau, maua ane, o la e i o e masani ona alu i le, i o i le camp a le, a le FAST. E alu i le camp a le FAST la e fai o i Vaitele. Ia. Ua tu loa la ia lea, ua le toeitiiti lava 20 sekone e leai sana tali na fai. Peitai, ae tali mai, o la e masu, ua masusu, ua tagi aueue ma le lau. Fai mai, ua tagi fai mai, faigata, faigata tele ia te ia na fai lana tali, faigata le tulaga ua i ai, ona o le mea tonu lava lena lea ua alu ai i o i le FAST nofonofo ai, ona ua lamatia. Thinking na te le i taua le upu lamatia, ona o le puipuiga talu ai, ua talu lava ona fai le mea lea, ua le, ua le, ua ia lagona e le o toe saogalemu, ua leaga lo latou va ma lona aiga, o ona tuagane ua le toe lelei lo latou va nonofo ai ma lona aiga. Talu ai lava le mea lenei o le faiga o molimau. Ia, ona uma lea o lana molimau, ua uma ona tagi, ua gā, ua uma le tagi leotele. Ae fai mai loa lana molimau lena, o lana tala lena na fai mai, ua ala ona alu nofo i o, ona o le saogalemu. O le aotelega lena, o le fia maua o le saogalemu. Yeah. Ae le i... E foliga ai le lamatia o molimau a le molimau a Toomata. Ah, ia o le tamaitiiti lea na ave ananafi, lea na molimau lona toalua ananei. E oo mai lava analeila, ina ua ave lona toalua ananafi, e na te le i toe faalogo lava po o le a se tala o feoi ai lona toalua. Ia, e toafia la ia molimau na tulai mo Toomata i le aso? Molimau na tulai mo Toomata, o Tapu Tutaia o Saluafata, ia, uma loa Tapu Tutaia o Saluafata, ia, ona sosoo loa lea ma Maria Tupu Leoleoga, o lena la lea e nofo i Falelauniu, uma lena sosoo ma Teufilo Faanati o Solosolo, Ia, uma Teofilo Faanati, sosoo ma Faiesea Peta Nua Fisili. Lima. Uma lena faitau mai e oe pe ua fia ta. Lima, lima. Ia, ia ta witnesses. Ia nga, nga pau nga, au ke make pe 10 witnesses ia nga, nga valaau ma le show up. O lea la ua ave le, ia, le faapea ia le loia e tapena tusi saisai o i latou ia na le show up. Ioe, a le ua ave i ai taeao, ave i ai le avanoa taeao, se i faatali a taeao pe o mai. A le o mai, ia, lona uiga e tatau ona, e tatau ona faia le tulaga lea na talosaga ai Alex, ni tusi saisai e o mai ai. A le a sau silasila faatamai Aha. A le a sau silasila faatamaitai tusitala o se tulaga lelei e tula, o lo o tulai mai i le faamasinoga lea pe tulaga le manuia? O se tulaga le o te le o iloa po o le a le lelei a o le a le le manuia lena lea e te saunoa ai. A o lau lava tilotilo i ai, e le o i ai se E ui o la e lava tapenaga, sa lava mai tapenaga aua lea e i ai molimau ia sa faatauto. Na ala ona valaau ua uma ona tapena ia, ia latou statement po o latou faamatalaga tusitusia ma faatauto. Le ono lea analeila i le taeao ma le isi foi ono lea na valaau nei i le afiafi. Ia, ae talu ai, o lo o lamatia, o lo o i ai le foliga lamatia lea na molimauina lava ananafi, ia faapena foi nei i molimau ia na tutū nei i le teine lea, le tinā lea na tagi aueue, ioe, ia ma le fafine lona toalua lea na toe ave e lona tamā ananafi, e le tamā o le tama. E. Ia. Ia. Ae i fafo mai o le faamasinoga analeila, o le O ka se malomalo a o na pisa. Na pisa na na faifai tetele lauga i fafo, ia ma fai ai faaupuga e te le fia tautala i ai faalauaitele, i upu na lalafo i fafo, i seu malo ia na fai i fafo. Ia, e feoloolo ananafi i seu malo a a Gagaemauga numera 1, a Saleaula ma le ma i Lealatele. Ia, nai lo upu o le aso, Ia, na vaovao tagata analeila i luga, na vaovao tagata ma lalafo upu, me gata ai upu. Ia, ae peitai, o ananafi la, sa maua lava le faatamalii pei ona outou faafofoga, ia, ma toe sologa lelei, ma i ai le agaga o le Atua. Ae o analeila, e o lava i totonu, e le i ai se agaga o le Atua e ui ina la sa i ai tagata na valaau mai e fai le faatoesega, faatoese mai ia Solosolo ma Ae e le i la lava na i ai le, le lagona foi lea la e te faalogo atu o la e taa le fili. Na oa, e le i matua e le i ai mafai ona fai se seumalo i fafo. O lea na fai le faamasinoga, o lea ua faagasolo valaauga o molimau. Sorry. Ia, manaia le lua o lea tau manino mai isi vaega lea, ae a isi faamasinoga, ia pei o le faamasinoga a le Itu Asau, o le a le, le a foi le Gagaemauga, o le a foi le Gagaemauga numera muamua lea na fai ananafi. Lea, lea i ai ia, lea sa ave ai le, leai, lea i le Itu Asau. O ai foi le vaega lena? O ia Lopaoo ma. Lopaoo ma, ia, ia. E, o le a le tulaga ua i ai le faamasinoga lea? Ia, tilotilo atu ia Lopaoo po o le a le tulaga ua i ai ia, ia Lopaoo. Sole, ua tau ina ina tatou feseseeta'i solo i le faiga o mataupu o le faamasinoga, auā o Lopaoo lea na tagi faasaga ia Niuava Eti Malolo. Ia, na faaauau ai ananafi, a. Na faaauau ananafi. E le i laua le iuga o le mataupu lena, la e reserve. Nga, o le mataupu lena, la e na reserve le, le lauga o le latou faaiuga. Lona uiga e so o se taimi lava e tatou te faalogologo atu ai, ia ua te i lava ua fai mai o lea o le a lau le iuga o le faamasinoga lena. So, e le i faia le iuga. Ia, aumaia nisi vaega o totoe o le ta faamolemole po o nisi vaega o totoe o le ta lipoti mai Samoa. Ia, O le tulaga mautinoa ia o lena ua ua pau ifo lava i lalo ia le faitau o nofoa o le HRPP i le 20, a o la e tumau lava i le 26. O lona uiga, o lena ua taatia ai foi i ia nisi faiga palota laiti e toe faia mo le agai i luma, a o talitalia ai le aso 2 o Aokuso lea na folafola e Le Ao o le Malo e usu ai le Palemene. Ia e tatou te le iloa foi pe oo atu foi i le aso 2 o Aokuso ua toe tolo foi, ae talosia ia taeao po o le a le mea e tupu taeao. Talosia taeao po o le a le mea e tupu. Ia ona iloa ai lea pe mata e oo agai i le aso 2 o Aokuso pe leai. Faamolemole a oe le tamaitai Leilua, faamolemole. Toe fia lava case na, case na totoe a le FAST mo ana su na fai. Toe fia ni cases o totoe mai le 28. Mai le 20. 28 lena, lena i ai. Mai le 28. E faafofoga mai la i mataupu ia lea ua uma, lea la ou tago e toe faamalau atu. O le case, o cases ia ua uma, o Soalomene faasaga ia Iona, a, io, Soalomene na faiaiga o Iona na Malo, ia lea e tumau ia Vaele Iona o Gagaifomauga numera 2. So ai lea magatolo i amataga faasaga ia Magele Sekati, a, ia lea na dismiss uma tuuaiga faasaga ia laua, ae faaleaoga ia tuuaiga foi o gatolo ai. Tumau le nofoa o Magele Sekati o Faasaleleaga numera 2. Ia, ma maea ai loa lena mataupu ia e le ese la, o la e tumau lava Magele. Soo mai ai lea ma Afualo Doctor Wood Salele faasaga ia Fepuleai Faasavalu Faimata o Salega Tasi. Ia lena, na soli tulafono Afualo i tuuaiga e tasi. Ia, ma pau ese ai e le mafai ona toe alu foi i se isi faiga palota e pei ona i ai Tulafono Faiga Palota, tumau lava Fepuleai o le FAS. Mauala i Vao Padahim versus Seiuli Wellingtone. Ia, o laua na, faamaonia uma a la soli Tulafono. O le isi la palota laitiiti lena lea e toe fai. Ona soo mai lea ma Ili Setefano, faasaga ia Gaseata o Aana Alofi numera 3, Agaseata Valelio Tanuvasa. Ia, o le auvaega la lena, lea na lea na faaleaoga ia ia tuuaiga. Ae peitai, o la e tumau lava ia Gaseata, Agaseata o Aana Alofi o le o le FAS, tauiliili faasaga ia Fuatimau Maumealeniu o Vaimauga. Ia ua faaleaogaina foi pe ua dismiss tuuaiga na na ina ma tumau ai pea ia le nofoa o le itumalo lena o o ai lea na malo i na tauiliili. Ia, Fuatimau. Leai, Sula, Sula, Sula Malo, Sula, Ia, Sula tauiliili, Manaia. Sula. Na e tumau. Ah, ua na faaleaoga ia moliaga faasaga i ai. Ia, o le HRPP lena, o Pau Roy Ausage, lea na tagi faasaga ia Tile Gata, Tile Tologata Tile. Ia, na ave i tua le tagi a Pau, o Pau o le HRPP o lo o tumau pea la ia Tile Tologata Tile, a po o Lupe Matasila. Ia, o le isi mataupu, o Vele Taloola Fuimaono Lotomua Avauli, faasaga ia Fuimaono Teo. O le mataupu la lena lea le i valaaua. A, Teo Samuelu Atiifale o Falealili 2, lea na toe tolo, e le i valaaua la le mataupu lena e oo mai i le taimi lenei. Ia, o le isi mataupu ua maea, o le tagi lea na faia e Tagaloa Tele Poloa, faasaga ia Tuisa. Lea na ave i tua le na talosaga e ave i tua. O le tulaga lea ua i ai le vaega lena Tuisa, i ua ave i tua ua faamavae. Faamavae Tuisa Patea, o le isi foi la lena palota laitiiti. Ah, palota o toe fai. Aua o lea ua ave i tua ua faamavae. Ia, o le isi tagi o Tafua Maluelue Tafua. Lea na fai le tagi faasaga ia Eteuati. Ia, na faamaonia ai lea o tuuaiga o Eteuati o le HRPP lea sa manumalo. Ah, ia, ma o le isi foi la lena faiga palota laitiiti. A o lea la e sao Tafua, e mafai lava ona toe alu Tafua. Ia, ona tatou faasolo mai ai lea i ia Tuisa, Tuliaumasealii, Tasi Patea, lea na toe valaau i le aso 29 o Sagaga 4. Ia o le tulaga lena na i ai le auvaega lena lea sa lea ua resign. O Tima Leavai ma Fuiono Tenina, ia lea ua ave foi i tua la mataupu withdraw. Talu la le vaega lea na fai i ai e toe foi mai ma tuutuuga ma aiaiga ua ala ai ona ave i tua ia ia latou tagi. Ia Tima ma ia gata lena o Manuleleua lea sa tagi ai Salausa na manumalo le HRPP ia ua faaleaogaina le mataupu lena. I mean ua uma e manumalo lava Manuleleua o lo o tumau lava ia le nofoa o le HRPP Manuleleua lea talitau mai Vaimoso. Ia o le isi mataupu lea o lo o tumau lava le nofoa a le FAS. O Manuleleua o le Vaega Faaupufai a le FAS e i ai. Ae o Afamasaga Rico lea na tagi faasaga ia Toesulusulu Rico, Toesulusulu Cedric o le FAS, ia ua ave foi i tua Afamasaga Rico i le maliega faatamalii. Ia, a o lea ua faapea ona tumau ai pea ma ave lana faamanuia ia Toesulusulu Cedric. O le isi mataupu o Masinalupe Makesi, lea na tagi i ai ia Su'a Tanielu versus Su'a Tanielu. O le mataupu lena, ia, lea ua ave i tua. Ae sa faapea la e toe confirm foi ia la tuutuuga. Faaui i tua le mataupu lena. Ia, o le isi mataupu o Sili Epa, faasaga ia Matamua Vasati o le FAS, mai Faasaleleaga numera 1, ia, ua ave foi i tua ia le tagi a Sili Epa i lalo o le maliega faatamalii i va o le itumalo po o matai foi o le itumalo. So o lea la e tumau lava ia le tamaitai o Matamua Vasati o Salelologa. Ae o le decision la lea o Tafua Maluelue ma Fuigalo, ia, lena le ua i ai ua faamaonia ia charges o Fiugalo, ia ae tumau ia Tafua e mafai ona toe sau i le palota laitiiti. Pei a Leilua faamolemole, pei a toe o Papalii Taeu, pei a toe o Papalii Lio Taeu ma Mulipola, a pei uma toe pau na o tagi na totoe. Ia, afai la na ua e maua mai na e na e te tusitusia i lalo, e sao oe. E le i valaauua ia ia le tagi lena faasaga ia Papalii Taeugasepau ia ma Mulipola lea o le Western Union. Analosa, Analosa Molioo. Pei a la toe pau na totoe. Oh, manaia la na e te faamaua mai. Ia o le toalua la lena. O lea ou te tau faalogo atu faapea e ave i tua le tagi faasaga ia Molioo. Lea. Oh, Agalusa. I lona uiga toe ala toe tasi toe a o si o matou sui. Talofa e. Ia, ona tatou faatalitali loa lea i le, i le tatou fofoga, faatalitali lea i le Fofoga Fetalai. A, le tofa, ia po o le afioga foi ia Papalii Lio Taeugasepau. Po o le a le tulaga e i ai i lo la va ma Sami Leota. Ia, malo, malo, faafetai Leilua, faafetai tele mo tatou tala fou o lenei. Ia, e i ai se isi mea o taua o e finagalo i ai, ia avatu lenei avanoa. Atonu o lena ua maea atu ia nai mea sa faamaumau i lalo mo lenei taimi, faamalie ma faamalulu atu i le faafofogaaga, ona ua alu lota taimi i totonu o lea potu faamasino, ia, ma omai faatalitali. O le taumafai ia aua ne i ai se sasi, aua a sasi atu au, ia ua sasi uma tatou i ina, ia, ae ui i lea, tatou talia taeao, po o fea mea e oo i ai molimau ia e le i omai a Toomata Nora. Ia, ma tatou talia foi pe mata e mafai la e le afioga lea Pierre Laua ona faamaonia, ia ma aumai foi ana tali tetee atu ia Toomata a taeao. Ae po o le a le se taunuuga foi o le apili lea, lea e valaau ai i le 12 a taeao, ia ma aumai ai lava sona faaiuga. Leilua, o le 12 a outou, o le tusa lena o le 4 a matou i inei i le afiafi. O le taimi e mafai ona e fesootai mai right after. Ioe. Yeah. O le a lava le taimi e maua ai, o le a ou tago e text atu. Ia, ua lelei. Ua lelei. Faafetai tele. Ia, Leilua, ia, o le Afioga i le Tamaitai, ia, e Tusitala, Leilua, Leilua o lo o alofa mai ia le susuga ia ua galo ia te au le tagata lea na alofa mai ia te oe. O lea e momoli mai ona alofa e alofa mai Las Vegas, o le susuga ia, sorry, le la ua le iloa atu i luga ia le suafa. Sue mai, sue mai, o lea ou te fia iloa, le ko ka manuia ngā la ngalo ia oe. A ua lena sole. Ia si kau sue atu. Ia, a le maua foi koe mo se isi taimi. Ia, e fai taimi lava le alii, aua popole. Ia, o alofa atu foi le tatou au faafogafoga i lenei itula. Malo lava onosai, taeao le isi aso. Talosia le alofa o le Alii faaumiumi lo outou soifua. E momoli atu foi le agaga faafetai le lua, e le, e le faigofie lau galuega o lo o faia. Ia, na lotea lou suafa e le taitai faamuli o le tatou lana polokalame ananafi. Ia, lea na ou faamatala atu le, ioe, fia, fia feiloai le susuga i le Palemia i lau susuga. Ioe. Ia, ae faafetai tele Leilua mo le tautuaina o le tatou atunuu, ia, e ala i le tuufaatasia ma le tuuina mai o tatou talafou i aso taitasi o le vaiaso. Tatou e feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. O alofa atu faasoifua ia. Ia, soifua. Ia, lena Samoa ua outou faafofoga mai, ioe, i le siufofoga o le tamaitai tusitala. Ia, o le tamaitai foi ua ofoina mai lona soifua e fesoasoani mai i le tatou polokalame e auauna mai i Samoa o lo o galue foi i le TV3, ia, ma le leitio a le Polenisia Famo. Ia, pei o ia lena e faauluulu i ai le vaega le au tusitala, ia, a lena foi TV, lea ua aapa mai foi e fesoasoani mai le tatou tautua ma le auaunaga, ia aua lava le logopuialiiina o tatou tagata i so o se tafa. Taumafai lava e apaapa le tautua ina ia faamalieina lo outou finagalo Samoa, faamaliegata. Ae se i ta se tatou pese lea se i tau fai laitiiti lava sina au tamai manava lea, ia ona faagasolo atu ai lea o le tatou toe faaauau o tatou polokalame, ia pe a ma le isi afa itula, pe toe itula foi, ia ona faaauau lea o le tatou polokalame, ia seia aulia foi se taimi o muamua. Soifua mai o tagata. Pagalona manaia, aemaise le mamalu o oe o ia ma a'u, e iai loa ona ava ma matau. You can't expect your team to manage work with. Fautuaga uma ia, e moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. O ana fea ea na amata mai ai, Ioe ua loa lava tausaga o soifua ai pea Samoa. E te alu i Amerika, Sole aua ne i galo, e viia pea oe e tagata i lau aganuu faatausala. Tautuana ma oe, fautuaga uma ia, e moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. Ioe, lea ua vaai atu i le tatou taimi ua 36 minute e tea ai le itula e 10. Ia, ua outou faafofoga mai ioe i le tautua ma le auaunaga a le tatou polokalame, ia, aemaise foi o le faapai mai o le tamaitai The white mic, turn it off. The white. Turn it off. Turn it off. Yeah. The mic, the white one. Turn it off. Ioe. Faamalulu atu Samoa, ioe, pei ona ou fai atu i le tele o mea ia na tatou faalogologo ma outou faafogafoga nei i ai, e matua le logo lelei lava i le faalogologo. Ioe, ma o lea la, tasi lea pine faamau Samoa o lea e avatu pea e le tatou atunuu. O lea e aumai lava tala mai Samoa, ae le talitonuina e le tatou polokalame le mea lea o le tala lea e aumai, leai se mea o tupu. Ioe, nofo filemu Samoa, o lea lava e manino. Ioe, a o ai lea e mafua ai mea nei? E afua mai luga, e afua mai luga ia i latou o lo o tapenaina upufai a le tatou atunuu, lea ua tea ma le afa o le tausaga, o lo o faapea lava. A la lea ua tatou faalogologo, ua le nofo lelei mea nei o aiga, ua mavaevae aiga, ua mavaevae faigauo, ua mautinoa po o ua i ai aiga e HRPP isi, ioe, ae e faatuatua o le Samoa isi. Ma ua le lelei ai, ua le, ua fe, o le tele lena o le aafiaga, a o lea lava e faamoe mai tatou i faaupuga e leai se mea o faaletonu i Samoa. Tulaga lelei mea uma. Samoa o le tautinoga, pe a saili i le soifua ma le olaga faalemafaufau o le tagata, e le o tulaga lelei lo tatou atunuu. O le mea manino o le mea lena, o le tala a le Tusi Oti, tala ia o lo o aumai e le aufaipolikiki mai Samoa, o lo o logo lelei, a o lelei, e oo foi ia te au ma au uo ma matou aiga. E le o tulaga lelei i le fesootaiga. Ioe, aisea? E afua mai i mea ia. Toe, aua le toe faa, ioe, aumaia upu le, le faavaea e faataumafai e faanofo filemu ai lo tatou atunuu. A lea ua faafofoga lelei lava le atunuu. Ioe. Ua fevaevaea'i ai mea nei o aiga. Aisea? O le a, le a se malosi o i ai ia tatou tatou te teteena ai le $1,000 i se aiga sili ona lima vaivai ae alu atu tuu atu i se $1,000? Aua ne i outou o i le molimau lea. Aua ne i faapea ma faapea. Ea. Po o le a le fia tautala i le mea moni ma le mea tonu, ae a oo ina le tagolima ma lima vaivai, ae a tuu atu i ai le $1,000, aua ne i e alu e te molimau i le mea lea. Ioe. Ea. E le o faigofie le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu, o le mea moni lava lena. A o lea lava e taumafai e faamoe mai tatou. Ioe. O lea lava e taumafai e faamoe mai i ituaiga faaupuga faapea, se toa le tai, malu, ioe, fai malu outou faiva. Ioe, upu faafautuaga. But the reality is, ua mavaevae aiga o faigauo ma i tatou, e oo lava ia i tatou, e fia ni tagata ua palalauvale mai luga i i. Vaai, ua leai se va feavatai. A o fea le mea e mafua mai ai? Le faatosotoso umi o nei paupau. Ah. Na omai lea faamoe mai le atunuu fai mai leai, aua le popole, aua le popole, o lea faapea ma faapea, a o le a le mea? O lea e taumafai le tagata e toatasi e faamalie lona loto. Na fai mai ai loa laia lea, e le galo ia te au Samoa le upu a le tagata failotu lea na failotu mai le HRPP ma lona faauigaina o le tusi a Faataoto mai le fuaiupu muamua tau i le 7, matuai ota faanoanoa ai lava sole. Te le iloa lenei tagata pe i ai ni ana suesuega i afioga a le Atua. O au foi, a ou iloa ou te le i sauni, I will never touch it. I will never say a word from the Holy Bible. Pe a ou loa ou te le i sauni. A o le mea lea na ou matamata ai nei, e sau lava lea ma lana faauigaina o le fuaiupu e 7 o le, a e silasila ane i ai i le upu lea i le tusi lea e fai atu ai, faataoto fuaiupu muamua e oo, faataoto lona mataupu muamua fuaiupu muamua e oo i le 7. Ioe. Ae aumai sole le faatatau o le tagata. Aua ne i o tatou tuuina atu le faigamalo i lima o e valelea. Lea la ituaiga mea la ia, a omai la fai mai a latou tala i luga o le social media ma faapea mai, Samoa e leai, toafilemu lava Samoa e leai. O le a le tulaga lea e tulai mai? Matua vevesi lava mafaufauga o tagata. Atonu e le o tau velo atu se tao, velo mai se sapelu. Atonu e le o faapena, ae oo i ai. O le mea mulimuli lava lena Samoa, ta te popole i ai. Ioe. O le mea mulimuli lava lea e le tatau ona toe oo i ai Samoa, o le a? O le maligi o le toto i mea nei. Na taumafai lava lea o le tagata e toatasi, ioe, e fai le mea i lona mafaufau ma taumafai e mimilo, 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 ioe, ae aafia ai aiga, o uo ma le atunuu atoa. O le tele ia o le aafiaga. A o lea lava e omai ma faamoe Samoa. Ioe. Lea e omai ma faamoe lo tatou atunuu i faaupuga taugofie faapea. O lea e omai ma faapelepele tatou. E a vai lea ua aumai sao lava e tagata la e nofo i totonu. Vevesi fafo. A o lau tau vaavaai atu foi la analeila i le isi video na pue mai e le tagata i tua. Ia o upu le lelei lava no ta, ioe. Felauai i nofoaga faitele. O le mea lea e ta te valuvalusia lava aa o le laau. O le a se taimi e toafilemu ai nei mea? O le a leaga ai mafutaga o mea nei o aiga. O le faaeteetega sili lena Samoa. Ioe. Leaga o lea lava ua tatou vaai, fevaevaea'i aiga, o uso o tuafafine, tele le aafiaga. O faiga uo, e oo lava i lata uo foi lele, e uo mamae, na te iloa lelei au. Ioe, a ua ave lava le tala e faaleaga ai. Aisea? Mea ia. O mea ia. Ae a saili la i fea? Te iloa, tusa pe leai ni tatou faailoga loia ma ni tatou, ae a o tatou matamata totoa i ai i mata o le faatuatua ma le atamai faale-Atua e te faitauina ai mea ia e tupu mai Samoa, manino lelei le vaai. Lea na ou amata i mea nei o faavae, aganuu, ioe, ma le faakerisiano. O le a la le mea e le o ae ai e fai lo latou atamai ma lo latou poto la e fai, ae tautapatapa o le a i le Atua? O le a le mea e toe tautapatapa ai i le Atua ma faapea mai? O le mea matautia lea Samoa. O le mea matautia lea Samoa. Te ofo ai sole. Pepese mai le isi itu, valaau i le Atua. Pepese mai le isi itu, agapogi o i le Atua. Tasi le Atua, ae taufetuli uma i ai. Faafefea ona tupu ia ituaiga mea Samoa le atunuu e? Pepese mai le HRPP, faitau mai le Tusi Paia, aumai a latou upu, faapena foi i le faatuatua. Ae tasi le Atua la e o i ai. Ta te fiu e tau faapaleni le mea lea. O lona uiga, e i ai le itu la e pepese, ioe, ma ave ma le moni le agaga. Ae i ai le isi vaega, e ave ina ia tali atu o latou manao, ina ia tumau pea i le mea lea ua suamalie ia i latou. Ioe. O afea Samoa e tatou te o ese ai ma le poto faale-potuaoga, ae tatou saili i le atamai faale-Atua e manino ai ma malamalama lelei mea uma. Ou te fia ata o le tagata lea na fai mai ia te au, na challenge ina au, fai mai, sole, se ese lava le faavae faale-Tusi Paia, ese le faavae faale-lalolagi. Ou fai atu nei, oh, ia lelei. A o le a la le mea le aua tou te toe taua le Atua i se mea e finauina ai? e oo lava i le falefono lale. Vevesi, vevesi le atamai o le tagata e fesouaina loa fai mai, o le Atua lea matou te faatu... Ea. Sole. Toe taofo lava sole. Toe taofo lava i nei ituaiga mea. O mai luga, taumafai e draw atu le attention o tagata Samoa i a latou tala e fai mai luga o le social media. Faamatala mai le mea e vaivai ai le isi itu, omai le isi itu faamatala mai le mea e vaivai ai le isi itu. Na faapea ai lava lea le feofeoai faapea, ae oti ai tatou, oti ai le atunuu. Aisea ua tuai atu ai i totonu ni fesoasoani a Malo tetele ma taofia ai le, ioe, le fesoasoani atu ma tuai ai na faagaioi, ioe, ia le faigamalo a Samoa? A o lea e saili le tagata i lona, ioe, selfishness, selfish nature o le tagata. Manatu faapito o le tagata e manao lava e faamalieina lona finagalo ma lona loto, ae taumafai e tosotoso ma faaaoga mea sese, a o lea e valiano le atunuu. Faafefea ona fai? Faafefea ona fai ituaiga mea ia? Na fai mai lea, aua tou te popole o lo o nofo filemu. Sole, se matua faalata ia upu sole. Matua pepelo lava ia upu e fai mai. O le a faafefea ona taumafai e faamoe mai le atunuu i tala ia? Se pe sao ea pe sese la ta taumafai atu. Ah. O le mea e malie, e tau fai mili uma i luga, e tau fai o faapea uma i luga i le a? I le Atua e toatasi. A o le mea pito sili na malie, e lou lava le isi i luga ma le avega pepelo e alu mai ia. Ioe. E tiga lava na faai atu e pepelo mea la e fai mai. Sole ae taumafai lava, taumafai lava. E te iloa lau tala sao Samoa. E te iloa le vaai a le tatou polokalame. Ana ua tuusao tali le faamasinoga i lana amiotonu, ua leva ona uma finauga. Ana aua ne i tali le faamalie, ioe, i le faapaleni ma le faamalie loto, ua leva ona maua le tonu o mea uma ia. O le vaai lena a le tatou polokalame Samoa. Manatua na ou fasafasa atu lava i le 2 vaiaso talu ai. What if e le tupu ai se filemu i tali ia? Remember? Did I tell you that? Ah. Na fasafasa atu lava si mea i le 2, 3, 4 vaiaso talu ai. E faapefea pe a le tali mai le filemu na manao ai le Tulafono e tali ina ia faatupuina le filemu o Samoa, ua a nei? Sao lelei le tatou polokalame, a. Leai ma se iota e sese o le tatou polokalame. Meaalofa. Yes. O le meaalofa a le Atua i le siufofoga o le taeao fou. E manino lana vaai i mea uma ia. Se i faauta la i ai. Na fai atu lelei lava lau tala. A na tali le faamasinoga, ua tatou talia mea uma i le loto malie. A vaai ana faapea e eleelea foi mafaufau a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ua leva ona apili le case lea. E leai ma se apili o lea lava e nofonofo. A o le fautuaga a le fasa le vale ae taunuu, filemu e pei o le lupe, a ia atamamai e pei o gata. Aua le na o le filemu, filemu ae atamai. Ioe. A o lea tatou te iloa uma i latou le aufai mataupu silisili, e manino lelei le mataupu ma le uiga o le gata, a o le mea o lo o tuliloa, o le atamai, ioe, o le poto, ioe, o le tagata poto la ma le tagata atamai, e foliga mai e filemu, ae fetala'i le mafaufau, e atamai le mafaufau. Ioe. O le mea sili sole na faanoanoa ai le agaga, faanoanoa ai le loto Samoa i nei mea. Tatou te matamata atu lava o le tioata malamalama i le vaai mea uma. Ae fai lava. E fai lava sole. Ae fai atu lava ma sao. O le mea sili lena ona faigata sole. E matua ofo e fai ma mea ula isi atunuu lo tatou atunuu. A uma na ula i le 10%, lea ua ula i le faleie lea ua uma na 7 aso, a o lea lava o fea la tali a le faamasinoga. E molia pai ma lafai pe a uma le 7 aso. Ae na avatu, na uma loa le faamasinoga, pese atu loa ma le tatou polokalame. Aisea? E le i malie, e le i faamalieina le tatou polokalame i le tali a le faamasinoga. Ae na usitai lava ma le faaaloalo. Aisea? E vaai alofa, toe pau lea o le vaega e sulufai i ai le atunuu. Na ala ai na ioe atu le tatou polokalame, tatou alu ai ia faapea, but what if nothing happened? Ah. Sorry. Only in Samunda e tutupu ai mea faapenei. Talofa, afio la e talie, tama'i atu motu o Niue, Tokelau, ioe, nai tama'i motu, Marshall Islands, ioe, Tuvalu, pei o nai motu e vaavaai faapea i luga ia Samoa, tafio la e i se talie i le taimi lenei. A fea foi le aualii ma le latou Palemia e sau e faamatala le a ma le a ma le a. Lele la uma le tausaga, a tulai mai nei la le vaega fou. A o lea ua uma masina e 4, ioe, o le 5 tausaga. E faafefea ona fix le mea lea? Afai e tulai mai le faigamalo e ave, a lea, afai lava la e tulai mai ia Tesema, uma le afa o le tausaga, lona uiga e tuli lava na o le 4 ma le afa tausaga. Ah. Mea lea sole sao ai upu, ah. E lelei le fia poto. Leaga o le mea lea na ave ai tatou e matua i le aoga. Tatou te fia maua uma lava le poto. Ae faafia poto loa le tagata, mea la lea e maua. Tiga na maua, tiga na iloa atu le sese, ae fai lava le faafia poto. Ioe. Ae matelaina ai le faitau afe ma afe o tagata o le atunuu, aua ne i faaletonu, aua ne i sese, aua ne i manatu, e le o aafia ai matou nei e nonofo i fafo. Tele le aafiaga. Tele lo matou aafiaga. Aisea? Sole lafo tupe atu, lafo tupe atu, lafo tupe atu. Ioe. Sole. Leai, te silafia Toleafoa, e i ai le pusa onosai, tele le pusa onosai. Ioe. Ae o le manaia le mea o le tatou onosai galulue, ioe, e afua ai ona leoleoa atu le tatou polokalame. E le o se toe taimi lenei o, toe, o ni toe faiga mafaufauga. O le taimi lenei o le action ma tulai mai loa se tulaga tonu. E pei ona ou fai atu, pei ona ou fai atu, e moni o upu ia tatou te talanoa, ae te silafia, na o oe lea, saofai mai i le Atua. O tatou talitonu lea i ai. A na o se Atua tatou te vaaia, e te silasila atu e vaai mai o saofai atu. ua leva ona tuusao mai le faaiuga o mea nei. Ua leva ona faapea mai le Atua, Sole, e te vaai atu lava e pepelo au mea na e taumafai mai, ae taumafai lava. E le i faamalieina lava lou finagalo i lenei 20 tausaga, ioe, na e aeae ai i nei manuia. Pe ana faapea, o se Atua e saofai mai, ioe, ma o tatou saofafai atu. Tafio lae ua leva na tapole tatou. Ah. Sole. Ku mai lou gutu, ku mai lou gutu, tigaga iloa e, ku mai, ku mai. Ah. Ku ngai tigaga iloa e pepelo au mea ia e fai. Te silafia o lea e pologa le atunuu ia te oe. Tuu mai. Ah. Ua leva na tapole faafia tatou. Pe ana o se Atua e tino mai pei o oe ma au. Ioe. E te vaai atu lava, e le mafai na e faia na o oe ma lau fanau tupe a le atunuu. Se atunuu, tuu mai le gutu, vaai. Tiga na e vaai atu ua e faiaina, mamao le faiaina, ae te finau vale lava. E le mafai ea na se e faalogo mai se minute se tasi. Ah. Soso mai, soso mai. Ia, lave le po. Imagine leaga o le ata lea o le Atua lea e tatou te faafesagai ai ma tatou fanau. That's the same picture i lou lea talitonuga. Ioe. A o le afuaga lena na aumai ai e le Atua le mea lea o le aiga. Tatou te vaavaai ai e eseese uma ai lava matua ma le faiga o a latou fanau. O isi faapelepele, o isi e siisii, o isi e matua safue lava. O isi e matua o au ia e tuli, alu ese, alu e fai le mea e te loto i ai. Ioe. A o le ata lena o le Atua lea tatou te faaonoono i ai i aso uma o le soifua ma le ola. Ne i e manatu Samoa, tatou te le o faaonoono i le gasegase, lea tatou te taua o le gasegase, ae faapea le Atua, sole se matua tou aatui sole, matua tou aatui i au tulafono ia te outou. Tiga na outou iloa e sese ma pepelo outou mea ia e fai. Faafefea na outou tatalo mai faalata au i aso uma? Tou te o fai outou faigalotu, pepese, pepese, pepese. Oi. A lea ou te avatu ai le ata faataitai lea. Tafio lae pe a na o se Atua e saofai mai o ta saofai atu. Ua leva na koko faafia gutu, sau le isu, sau ma... Ioe. Leaga o le Atua e alofa e ala ai ona fuā i lona nuu. Tiga lava ona avaga, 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 ifo i tupua, ifo i tupua Isaraelu, ae mulimuli ai lava lenei. A tupu foi se alofa, ae leaga o le Atua lena, o oe ma au, e faalua lona avaga le toalua, pe tasi foi na avaga le toalua, ia pe tuli foi ina, ina maua ua fai se afea a le toalua. E ula vale, ula vale a le tamaloa, e oso a le mea a le fafine pei o le vale i le auala. A o le a le ata lea e aumai e le Atua? E avaga faafia Isaraelu. Ioe, avaga ifo atu i o, ifo atu i o, ifo atu i o. Ae na o na ita o le Atua ma ave i ai ni faasalaga e a, e faailoa ai le fuā o le Atua. Faafefea la na e fai mai te le loto leaga? Pe na o le Atua e fuā. E leaga lona loto i lona nuu. Aisea? Tumu i le alofa. A leoleoā foi la lo tatou polokalame. Sole faapena le lagona e oo ia tatou uma lava. O le taimi lava e te lafo ai le tupe i lou aiga, o le taimi foi lena e te lafo ai le atinae o Samoa. E le avatu lau tupe nofo i totonu o le pusa a lo tou aiga seia oo mai le oti. O le taimi lava, mea lea e manaia ai, ioe, le ad a le Western Union. E lafo nei, maua nei, uma nei. E alu atu nei lava le tupe tamoe le tatou aiga falaoa mata, suka, masima, at the same time pay tax i le tax a le Malo. Taamilo ai le tupe lena, ma taamilo, ma taamilo, ma taamilo. A o lea e fai mai e avatu, e avatu lava ta ita tupe e ave i lo ta aiga e ola ai na. Faafefea ona aumai tala faapea so le leai ni tau. Taugofie faapea faiga o nei tala. Ioe. Te ata i le tagata lea na ou faamatala le upu faavae, ae fai mai sole, e ese lava le faavae faale-Tusi Paia, ese le faavae o Vaega Faaupufai lea ou te talanoa i le faavae faalelalolagi. Afai la o le mea lena, aua la le toe tapatapa i le Atua, aua le toe o ma pepese i le Atua i le po. Ha. Aua le toe fai ni lotu, aua le toe o pepese i le Atua pe a faapea o le tou manatu lena. A o lea lava e pese atu le tatou polokalame, e le i valea le toeaina Samoa na tuu ai i fafo i i i le faavaa le mea e tau o le a? Faavae i le talalelei le atunuu o Samoa. Ae fai mai lava le fia poto. E a silasila laia. Ua ila taliga i le fatu o le atunuu. Fai mai foi o le atunuu e pepese i le faavae i le Atua, faavae i le Atua, faavae i le Atua. Ae ese lava mea e fai e le atunuu. Omai loa fai mai, a lele ua tuu i totonu o le Constitution. Foliga malie ae matua le malie lava. Ioe. Foliga malie ae matua le malie lava. Foliga malie ae a? Ia, lena. Samoa e taua le vaavaai totoa i mea ia ua afatia ai lou sa. Aua ne i toe seetia tatou Samoa i le tala fai mai o lo o toafilemu Samoa. O lo o lago lelei Samoa. I le mafaufau e leai. Ua amata ona mavaevae aiga. Ua amata ona mavaevae nuu. Ua amata, ioe, ona ioe, o le isi nuu e fai le latou pitonuu e fai le latou lava nuu. O fea la o taoto ai le faifai, le sologa lelei o mea uma? Ia lea ou te fai atu, Samoa e seiloga o le tagata na ona ala ae i le taeao, ai inu moe, ala ae ai inu moe, e leai se alofa o i ai. Ioe. Te iloa Samoa, taua ia o le o Samoa, o lona faavae ae le i oo atu le talalelei, o lona amataga, e fai mea faatasi, mea na e ala ai ona manaia le upu lea na fai e le toeaina o loo tupua, o Samoa e le o se atunuu, o Samoa o le aiga. Leaga o le faavaeina lea o Samoa, e omai o tagata e toatele. Ioe. O tagata, o tagata e toatele e omai faatasi o latou e pulea nuu ma afioaga ma le atunuu. The group of people, good people, they can come together ma fai le mea lea, fausia se atunuu. Ioe. E i ai le upu lena, ona ou alu e fai lau research i le mea o le parliament. E i ai le upu na ou tau ane ai, o le upu e tau aristocracy. O lona, o lona upu tuufaafeagai o le autocracy. O le autocracy, o se atunuu, a government that rule by one person. Ioe. O le aristocracy, o le atunuu, o se atunuu e omai faatasi tagata e toatele e manuia ai tagata. Mea na taua ai le upu a le Malo o Lincoln, government of the people, by the people, for the people. Ae na ou faalogologo la i le polokalame lea a le toeaina lea i le Tuilaepa. Fai mai Tuilaepa, e le filifilia e Samoa se Palemia. E le filifilia e Samoa se Ao o le Malo, e filifili e le Ao o le Malo le Palemia ma le Sui Palemia. Ia lea foi la ou toe paia i le mea lea. A o ai na filifilia sui faipule? Faafefea na maua le Palemia? Faafefea na maua le Ao o le Malo? Faafefea na maua mea ia? Na filifili e le atunuu ona taitai, pe Ao o le Malo, pe Palemia, o le atunuu le pule o Samoa. E le pulea e se tagata se toatasi pe toalua. O Samoa, tagata, citizens of Samoa, they own the country of Samoa. The people are the owner of their land. E le own e se tagata. E le taupulepulea foi e se tagata pe se vaega o ni tagata. O le atunuu na filifili i ai e le Atua tagata e fai ma tofi o le tuu lea. So tatou fai mea, fai mea ma le fefe, fai mea ma le mata'u, fai mea ma le mata'u i le Atua e ou le faavae lea e te faavae ai. A e fai mai la e ese le faavae faale-Tusi Paia, ese le faavae faaupufai. Ia, a lea na ou tapena atua, lea na ou pena atua le upu o le faavae. Ioe. Te fiu te fealofa'i i mea na lea na ou, afai te le i faalogologo mai i le amataga o le polokalame. E te fiu te fealofa'i na, a lea la ou toe fai atu pe a te le i i ai i le amataga. Na muamua fatu le upu, mulimuli tuu i ai ona uiga. Po o le a pe fia la uiga o le upu. Pe 100,000 a uiga o le upu, ae tasi lava lona mafuaaga na fatu ai. Tai pei o le mea lea o le faataoto, o le Tusi Paia mo i tatou a faafofoga mai, ioe, le au, ia i latou na aoaoina faapitoa i le Tusi Paia. A e fesili e fia uiga o le faataoto, e le lua, so o se faataoto lava na tautala i ai Iesu, o lona faamoemoe e tasi lona uiga. E le lua, e le tolu, e le fa. E faapena uma lava le mea lea. Ioe. Ia. Se i to lau tela se i fai se tatou pese lea. Ia, ona toe faaauau lea o le tatou polokalame. Lea ua ou vaai atu, 2 itula 45. Ua, ia lea, tea 11. Toe 15 ia o minute e toe, o tatou. Usi mai la faafofoga. Oi ai, eu sei se vai, o o kite, lago atasi. Sa ou faatali le tele o aso, sa leai so'u masalosalo, o i ai se taimi, o i ai o se aso. O loo soifua pea o lou Atua, o lona finagalo ia ou faamuamua. O ia lava lena na tofia i taua. Le masina le mananaia o fuga o laau. Ae le i lava le manogi e tosina ai o tamafaufau. Sa ou saili ai pea o oe loo au. Tuku mai a lou lima, lau pele ia ita. O le alofa ua moni, ua faatinoina. O a'u lava mo oe, o oe lava mo a'u, le pele ea ua fakafetai ai le talalelei, le pili e taumafai ia masei. A o le alofa moni e iloa i aso faapenei. Ua oi ai o ni faafitauli e aliaʻi mai se taimi mulimuli, ia nofo uta i ai ma ia sauni. O le alofa ua moni ua sili lea ona taua. O lena foi alofa ua uma ona aʻoaʻo ai i taua. Tumau i le tatalo ma le faatuatua. E le Tama e, faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. E le Tama e, faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. Ia tautai mai taimi o faigata. Ia manuia le faatasiga fou. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rippers Junior Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le te te se nei mai mau. A fifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai faapito i totonu, vai i masae papei o se pomu. Vela mai loa o le tama se faalaiti. Ina pese ange sole nga le oso fia ai le me maua. Talofa e, ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le au Whipple Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu uma le le Al Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, Taga Raisa ma Taga Luau, e faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. El Rubio's Junior Market. Ioe, e le gata foi la i le tulaga o mea taumafa ma oloa Samoa i so o se vaega i le tautua lava lea a le Al Rubios. A ua faapena foi i totonu o lo o i ai i totonu le tautua matavela a le Vico Western Union ia ma le Rias Money Transfer o i laua ia o lo o tautuaina lo tatou atunuu i tupe lafo. E manatu e lafo sau tupe mo aiga, uo ma e masani i Samoa, ia e mafai foi ona e agai ane i le tautua lena a le El Rubios Tuna Market e lafo ai sau tupe i le auaunaga lena a le Western Union, lea ua faailoa mai le rate o lo o i ai nei le tupe Samoa, ioe, tālā Amerika e tasi, $2 47 tālā Samoa, ioe, o le Rias Money Transfer, tasi le tālā Amerika e tutusa ma le $2 44 sene tupe tālā, tālā Samoa. Ia e pei o le vaega lena o lea o lo o tulai mai ia tatou vaega faapisinisi i le auaunaga lena a le Al Rubios General Market. E le gata foi la le tautua a le vaega lea, a o lo o faapea foi ona i ai le tatou kamupani taavale o le Performance Auto Sales, ioe, contact Ike Manda, yeah, with the phone number 562-695-6900. The cell phone is 909-632-6561. The address is 11540 East Whittier Boulevard, City of Whittier, California 90601. So go ahead and contact Ike Minder right now. Ioe, ia, o tatou faasalalauga faapisinisi lena Samoa mo la outou faafofoga mai. Ioe, nisi foi o i latou. E le gata foi i lena, faapena foi le kamupani e taua o le Taro Hut. Ioe, e pei o lena o lo o faatautaia e le tamaitai o Foifua Atoafa. Ioe, faalua le masina na sau le container o le talo ia ma le koko Samoa. O le talo foi lele, e le o le fresh taro, a o le ituaiga taro foi lele, o le a foi le tau o le frozen taro. Tama foi lea ua aumai ua uma ona aumai ua vavalu, aumai mamā lava. Pau lava le mea o le aumai tuu i le fulisa, sau sao le fulisa alu sao i totonu o le ula ua faapunaina. A lena na ou faamanino atu le sakaga o le tama lena, aua le toe tuua e faavaivai, ae sau sao i totonu o le fulisa alu sao i totonu o le ulo, ioe, faapuna muamua le ulo mo i tatou ia e le iloa fai saka, ia lena se i faamatala atu ia oe, ioe, siampini o fai saka. Ioe, afai e te le i fai saka i lou soifuaga atoa, ia lena fai ma e faalogo mai, a faapea aumai le frozen taro, ua e le lava valu le talo, ia aumai le tama lena, aumai sao lava le fulisa, tuu sao i totonu o le ulo vaivela, aua le toe tuua e faavaivai, e le pei se mamoe, ioe, e le pei o le fasipovi e aumai i fafo faavaivai faatoa fai ai le kuka. A o le tama lea, e sau sao i totonu o le fulisa, tuu sao i totonu o le vaivela. Se fai ma toe faamanatu atu le fai saka a tatou. Ita e faia saka i le matou fale, ioe, e le mafai lava ona galo ia te ita, ioe, lena mea o le fai saka, ia ma mea uma faapena. Ia, o nai kamupani na o lo o fesoasoani mai i le tau totogia o tatou pili, ioe, i lenei atunuu o lo o tatou aumau ai. Ia manatu Samoa e le o toe umi se tele o lau tautua mo oe o lou vaai atu ua lata foi le taimi e atoa ai lata 3 itula lea toe vaai atu toe 3 ia minute ia totoe. Ia, ae tau lava ina ou faapea atu, le tatou atunuu e, e le o se mea e tatou te vaavaai ai ma se, ioe, ae o se mea tatou te tilotilo i ai, tatou te taumafai i o tatou fesoasoani i lo tatou atunuu. O le a le mea tatou te fesoasoani ai? Ioe, o le tala, o le tupe, o le a lava le mea, fai i o tatou aiga, ia o le tatou fesoasoani foi lena i lo tatou atunuu tele. Ioe. Ia, ona faapea atu ai lea ma se tala Samoa, tatou toe feiloai i le taimi lava lenei taeao. Ou te toe oo mai foi i taeao ona o lo o pisi si tamaitai faifeau feagai ma le tatou polokalame foi lea ua taua, ioe, o le tuitui pea po o le keep on knocking, ia ona o lo o feagai ma galuega i le po. Ia lea ou te avanoa i le afiafi ou te toe sau foi la tatou te talanoa atu, lea ua atoa lou 3 itula mo oe i lenei itula afiafi, ia ae e i ai le agaga, ia tatou toe feiloai ua maua nisi mafaufauga lelei i le aso fou a taeao, a o le Atua, ioe, e faavae i ai Samoa, o le Atua lena tatou te tatalo ia aumai ia mafaufauga, ioe, e tapenaina ai le tatou tautua ma le auaunaga a lenei alaleo mo oe Samoa. Ae mo le taimi nei, ia faamalie atu, ioe, afai ua le tautamalii se upu a o se gagana i mo lau faafofogaaga Samoa, ia lafo i nuu le aina. Ioe, timuia i ina ma laina ma pala i ina e te le toe faafofoga i ai. Ae mo le taimi nei, ia ou te asuasu atu vaimalu i puega, ioe, i lau faafofogaaga Samoa. Ou te matua atu ia te oe, ioe, ia te oe Samoa le matua faitama e malu ai ni o matou faaletonu. A o le taimi nei, ia, ou te Saili sepa atu pe se lea, ou te faatofa atu ai ia te oe i lenei itula afiafi. See mai fafo. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai i si oʻu tino e. Sa ou miti ma momoo mo se laveai mo au ma oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala'i talosaga. Faafetai faamalo faasoa e tali nai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina e noa o si ona vaa ia laveai ona tagata. Punavai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atinuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le ekalesia tautuana lo ta faavae, le tavae ia tu.